Televidente, feliz nochi, bon bini na Telenoticia. Awe nos tin un edicion special, bibo y directo, manera cu ya caba nos a anuncia durante siman, cu awe ta e resultado, pa locual ta trata eleccion na Merca. Anto awe den Telenoticia, full ekipo a prepara un edicion special cu diferente entrevista, aki for di studio nobo nobo, di vodcast di Telearuba, Canal 13, caminda cu nos tambe tin diferente personanan cu awe ta bay combersa cu mi ariba e resultado di eleccion y su impacto pa nos aki na Aruba. Nos kier cuminsa mes ora pa yama bon bini, ta un placer y honor awe nochi pa cuminsa e parti aki cu Prome Minister di Aruba, cu ta sinta hunto cu mi den studio, pa asina nos combersa un tiki di e relacion di Aruba cu Merca. Prome Minister, bon nochi, un placer pa combersa cu Minister awe nochi. Bon nochi, danki pa e oportunidad. Conta nos di biaha, mesora, ki impacto eleccion na Merca tin pa nos aki na Aruba? Merca ta un di e paisnan cu nos tin relacion mas estrecho, ne? E ta nos trade partner di mas importante, mayoria cos cu nos ta importa ta bin di einan. Nos turismo, cu ta nos unico pilar economico, ta depende pa gran parti di Merca. Nos seguridad den area aki, e parti sur aki na Caribe, einan tambe Merca ta un papel hopi importante di yuda nos mantene e area aki sigur. Pues tin un cantidad di relacion hopi hopi estrecho. Nos a bin monitoreando caba durante e periodo di campaña electoral y no tin mucho efecto pa Aruba, te cu ainda tur cos a sigui manera ta bay. Pero claro, nos ta pendiente di e resultado y principalmente di mira kico di maneho tambe ta implementa. Pasobra bo imagina cu depende di maneho socioeconomico na Merca e por impacta ban pone e consumer confidence, cu si e bishitante tambe sigui bin Aruba si of no. Mas cu mi tin cu pensa cerca si cu nos ban pone e perfil di bishitante di Aruba, e perfil di bishitante americano cu ta bin Aruba, ta esunnan cu tin entrada un poco mas halto, kiermen no ta tur maneho lo influencia nan, pero esey ta un di e temanan cu nos ta enfocando mas riba dje y naturalmente e tema di maneho migratorio. Aruba mes tin un crisis migratorio cu nos ta atende cune, Merca tambe, y decision cu nan tuma na Merca tin efecto pa nos tambe. Mane bo sa, tin varios persona di descendencia venezolano cu ta purba sali for Venezuela. Si ta facil pa drenta Merca, Aruba no ta e opcion mas atractivo. Pero si Merca mester cera e oportunidad y posibilidad, bo ta yama waterbed effect, eh? Un caminda e ta pusha, otro caminda ta lanta, y nos por sinti efecto na Cu nos. Manera toch e resultado ta depende basta di locual ta sucede riba parti e cu Prome Minister bisa di parti Venezuela, ta algo cu berdad toch mester tene cuenta cu ne, paso Trump a campaña cu ta bay duro riba e parti aki nan. Ultimo cu nos por comprende ta cu e prome resultado nan cuminsa drenta e ta basta close. Con Prome Minister mes a volg esaki, a mira esaki? Sa tantiena hopi ocupa, dus mi no ta volg al pie de la letra, pero mi ta word gebrief si regularmente durante e dia y e ta hopi interesante, no? E ta interesante cu na tempo aki ainda bo ta haya un contienda asina, manera bisa cabes cabes. Pero ja, nos tin cu carga pasenshi y warda e ultimo voto drenta, e ultimo voto awor conta y pa ora nos tambe por haya e resultado. Durante e 7 aña di gobernacion aki, tin relacion cu Merca, diferente personanan cu tabata den White House. Con e relacion cu Biden y su ekipo ta pa cu Aruba? No, e relacion cu Merca semper ta uno bon. Honestamente, aki na Aruba, den 7 aña aki, nos no a ripara mucho diferencia ni den cambio di administracion. Tin un continuidad, cooperacion estrecho riba tereno di, por ehempel, seguridad den nos region, ta algo cu semper a keda vigente. E deliberacion riba asistencia na Aruba, mas, por ehempel, tema nos lucha cu refineria, cu si ta habri, cu no ta habri, embargo y sancion americano, y na mi mes bisa tambe cu porta nan a habri pa nos hopi lihe pa nos a papia di tema. Nos no por soluciona e tema, pasobra no ta den nos man, ta un compania priva, pero nos a haya tur sosten di Merca den esaki. Y ora nos papia di crisis migratorio, ora cu nos pidi pais grandi pa nan tene cuenta cu decision cu nan tuma por afecta nos directamente. Mi ta sinti ku nos tin oido einan. Tal ves nos no ta influensiá nan desishonnan, pero ora nan bai tuma un desishon drástiko, por ehèmpel ora di implementá sankshon, nan ta deliberá e ora ku nos kon otronan por yuda nos pa por akapará e efektonan di tal desishon. Ke men, e ta un relashon hopi bon i esei nos ke mantené asina. Ya. Mi sa ku e pregunta aki ta bai ta poko difísil pa Prome Minister kontestá, pasobra no ke mete muchu den polítika, pero pa Aruba Ken ta kumbiní nos pa gana awe nochi? Mi no ta kere mi ta kontestá e pregunta ei nana. Mi no ta sa, pero tòg mi kier a puntr'é. No, pasobra mi ta kere, mi ta kere komo. Pasobra kada un tin su pro i tin su kontra, no? Sí, sí. Anto den e, foral e áreanan ku mi a menshoná, e nos ta bai sinti efektonan. Si no ta esun, ta e otro. E parti migratorio, e parti sosioekonómiko na Merka mes pa e bishitantenan por sigui bishitá Aruba, e asistensia pa mantené e área kinanan safe i sigur. I ya, mi ta kere pa henter mundu ta importante kiko ta bira posishon di Merka pa ku e relashonnan eksterior, no? Nos tin krisisnan i nos tin, ya, hopi guera diferente kaminda na mundu i Merka ta un papel hopi importante einan. Si Merka disidí ke ta sigui òf e no ta sigui, e ta bai tin su impakto. No, nos tin ku sinta ku pasenshi wak ken ta gana i wak nan anunsiá nan maneho. I percura pa nos ta na mesa, na mesa pa papia di cualkier impacto cu nos ta mira pa nos, con por mitiga, con por coopera mas, con por estrecha lazo, etc. Prome Minister, mi kier a duna Prome Minister e oportunidad pa dirigi su mes na e pueblo di Aruba pa cu e resultado di eleccion awenochi. Nos di Telearuba nos ta super contento cu Prome Minister a saca un tiki tempo pa bin seca nos awenochi, un schedule druk awe mi a comprende. E palabra na e pueblo di Aruba cu ta siguiendo e eleccion aki hopi di cerca. Bon, na prome lugar danki pa e oportunidad y un pabien, un compliment pa Telearuba pa organisa esaki, pasobra hopi hende ta siguiendo. Mi ta kere cu pa Aruba importante pa nos bisa pa esnan cu ta biba akinan, pa nos keda trankil, nos sigui weten kico ta pasa. Esaki ta e momento supremo cu democracia ta worde celebra den un pais. I den e pais aki, klaro, nos tin hopi laso, nos tin hopi interes i nos tin hopi arubianonan tambe ayanan i mi ta spera ku tur kos bai bon ku kada un di nan. I mi ta spera realmente pa, pa, ya, pa Merka mes, pero pa kier henter mundu ku kualkier ku ta e resultado e wòrdu respetá i transishon bai trankil i na pas. I atrobe, anos lo warda e momento i nos lo ta na mesa ku outoridatnan merikano pa nos sigurá, konfirmá e e relashon estrecho ku nos tin. Pa nos sigui traha den bienestar di pais Aruba. Masha danki Prome Minister, pasa un feliz anochi, anto hopi exito ku e campaña pa net aki un luna. Aki un luna, masha masha danki. Danki, tur kos bon. Esei ta Prome Minister di Aruba hunto ku nos awe nochi aki den nos studio di vodcast pa duna nos un impresion di e relashon entre Aruba ku Merka. Prome Minister a menshoná par di punto super interesante, unda di nan ta e turismo, pero e parti imigratorio di Venezuela. Ke men si Merka dal porta sera, si Trump sinta, el a bisa ke ta bai man duru ku e parti imigratorio, esei ke men ku e portanan pa Aruba ta hopi mas serka pa hendenan di Venezuela yega. Esei ke men ku Aruba ta vigilando e resultado di e elekshon na Merka hopi hopi di serka. Awenochi, manera nos a splika bo, ta un edishon spesial di Telenotisia. Nos tin diferente invitadonan mas. Nos tin for di Merka. Live hunto cu nos Minister Plenipotenciario di Aruba na Merca cu ta bay combersa cu nos. Nos tin colega Alejandra cu aki rato tambe ta combersa bibo y directo cu un reportero aya na Washington. Nos tin Randall Cruz cu ta un economista cu por cierto aña pasa tabata cu nos caba den studio pa nos a combersa riba eleccion di Merca, e resultado di eleccion di Merca y Randall tambe ta cu nos y asina hopi mas. Nos ta continua cu mas awenochi den Telenoticia na diferente cu otro paisnan. Merca ta celebra eleccionnan presidencial riba un djamars, esta awe. Nos a conta bo mas tocante e origen historico aki como tambe e tradicion aki cu ta vigente pa mas di dos siglo y e motibo dicon a scoge e dia aki. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Dikon elekshon na Merka semper ta tuma lugá riba djamars? I esaki no ta kasualidat. E tin raisnan históriko i legal. Origen di elekshon di djamars ta kuminsá den e siglo 19. E tempu ei, mayoria di poblashon tabata biba den e áreanan rural i biaha tabata un reto konsiderabel, pa lokual a deseá di fasilitá partisipashon di siudadanonan, skohiendo un dia ku lo permití biaha promé ku elekshon i no interferí ku dianan religioso, djasabranan pa hudiunan i djadomingo pa e katólikonan. Djamars tabata un dia ideal pa e votadornan, pasobra nan por biaha djaluna despues di trabou i ehersé nan voto djamars. Na 1845, Kongreso di Merka a formalisá elekshon riba promé djamars di e luna di novèmber. Komo tambe e ta yuda ku e kondishonnan klimátiko di e pais, evitando temperaturanan ekstremadamente friu. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. I nos ta bek televidente bibi direkto for di studio di vodcast di Telearuba Canal 13. Nos kier a informa nos televidentenan ku nos tin e feed, e señal tambe di e resultado ke men huntu ku nos koleganan di CNN manera ku resultado drenta nan lo informa mi mesora. Anto nos ta bai ku e resultadonan aki. Nos ta bai pone e mapa elektoral tambe ariba screen pa nos televidentenan tin un bista tambe di kon e resultadonan ta drentando. Nos sa ku ta hopi trampan. Nos ta kòrda 4 aña pasá te banda di 12 or, 12 or i mei, 1 or i asta tin ekspertonan ku ta bisa ku awe nos lo no bai haya sa ta ken ta bai bira e presidente. Hopi eksperto ta pensa esei ke men ban wak kiko ta bai sosodé. Manera ku nos a bisa un rato pasá mi ke yama bon bini mes mesora na nos mesa di diskushon awe, pa lokual ta trata dia di elekshon, mi tin Randall Cruz, ku ta un ekonomista, awe ta kombersá ku nos, i tambe bibo i direkto for di Merka, for di Skype, nos tin tambe Zulema Erasmus, ku ta minister plenipotensiario na Washington, ku ta bai duna nos tambe su perspektiva riba e elekshon na Merka. Mi ke kuminsá mesora ku Zulema. Awe nochi, Zulema, bon nochi, bon bini den nos transmishon. Konta nos, abo ku ta na Merka mes, un tiki di kiko ta sosodiendo i kon leu nos ta pa ku e resultado di elekshon den momentonan aki. Bon nochi, Ivo. Felis anochi na bo persona i na tur e televidentenan. Danki pa e oportunidat aki. Sigur awe, manera bo a menshoná kaba, ta wòrdu eskohí un presidente nobo, sea ta Kamala Harris òf Donald Trump. Pero tambe no mester lubidá ku awe tambe ta eskohé ken ta e kontrol di e Kongreso, ku ta e parlamento di Merka, bo por bisa. I den bo tin e Senate i e House of Representatives. I loke ku ta importante pa bisa, den elekshonnan anterior esaki un dia manera awe tabata un selebrashon di demokrasia, na unda ku bo ta eskohé bo kandidato, anto bo por look forward pa un transishon pasivo. Pero e aña aki esaki ta diferente. Nos tin, i mi ke elaborá un tiki kiko ta e Merka aktual, ku kua ta e Merka aktual ku nos ta aden, pasobra e elekshon aki ta un bataya fuerte den un pais ekstremadamente dividí i kada kandidato ta papia di un existential battle. Nan ta bisa ku kualkier, si su oponente gana, e Merka ku nos konosé no lo eksistí mas. I esakinan ta palabra fuerte sigur. I pakiko ta asina? Ta pasobra Merka, e Merka ku nos tin awe ta un pais ku ainda tin efektonan di e pandemia, ainda siudatnan ku ta den deterioro. E lider di Merka ku ta suposto ta lider di paisnan libre i demokrátiko a haña su mes na 2021 ku un transishon no pasivo, ku bou di instigashon di Donald Trump a purba di drenta Capitol Hill pa asina stòp e konfirmashon di president Biden e tempu einan. Hende muhé na Merka no ta sinti nan me ku nan nan tin kontrol mas riba nan kurpa pasobra e derecho di abortus ku mester wòrdu protegí dor di gobièrnu na Washington DC no tei mas. Merikano ta wak nan siudatnan kambia dor di influx di migrantenan, loke ku bosonan a menshoná tambe, minister presidente a kaba di menshoná, i e inflashon. Aunke ku bou di administrashon di president Biden ta tin un kresementu ekonómiko, tòg e preisnan ta haltu i eseinan e merikanonan ta eksperensiá. Un kaha di webu awor bou di, i hopi hende ta usa esaki komo ehèmpel, un kaha di webu awor bou di presidente Joe. presidente Biden ta tres biaha mas caro cu tempo di president Trump. Dus esaki ta e, e, eigenlijk bo por bisa e, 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 ja, nan ta, americano ta buscando su identidad di paden. Anto, sin tene cuenta cu di pafó tambe, for di Iran, for di China, for di Rusia, tambe tin diferente atake, cyber attacks, influencia den eleccion. Pues esaki siguramente ta un eleccion hopi interesante. Hunto cu mi na mesa pa asina ki e tambe drenta den nos conversacion un rato, locual cu bo ta bo ta bisando un rato pasá. Randall, bonochi, bon bini awe un biaha mas. Esaki ta un par di biaha cu nos ta invita bo. Randall, e si, Randall, e eleccion aki no ta un eleccion comun y coriente. El a cuminsa cu Biden, sigui pa Kamala. Trump ta bolbe drenta den e contienda. E ta un eleccion toch basta tenso pa Merca. Un eleccion caminda cu manera Prome Minister bisa wori e parti migratorio ta un rol hopi hopi importante. Con bo mes ta wak esaki? E ta ta bon splica door di su lema. E ta manera un coleccion di referendum. E muhernan gran parti lo expresa nan voluntad den un referendum over di abortus. E mericanonan, vooral di origen europeo y tambe africano, ta sinti e menasa di e volumen gigantesco di migrantenan, producto principalmente di e crisis di Venezuela, pasobra Venezuela a perde un tercera parti di su poblacion, ta 8 miyon hende, dus ta hopi a move bay nort. Tambe crisisnan social den diferente paisnan centroamericano a pusha un ola di migrante cu ta cambiando e ciudadnan, ta cambiando e idiomanan cu ta wordo papia. Apesar cu desempleo ta na 4.1%, mi ke sa ta un di mas abou den e ultimo decadanan, economia ta draai manera un trein. Ya, pa motibo di Putin su atake na Ucrania, prijsnan di cuminda pa bestia, hariña, tur cos a subi. Petroleo y gas tambe. Y tur esakinan ta ingredientenan pa e chicken farmnan, e ta ingredientenan pa pa traha pan y esey a crea e inflacion di e productonan basico cu ya hende ta culpa Biden pero Biden tin nada ke ber ta si Putin no a drenta Ucrania awendia nos prijsnan ta casi mesun cos. So ya lastima algun mayoria hopi votador no por conecta inflacion na e guera apesar cu evidencia ta tur caminda. Tambe tin un referendum ariba foreign policy. Nos ta isolá Merka di resto di mundu, manera Trump Trump ta bisa, wèl, nos tin, si nos tin ku sali for di NATO, laga nan defendé nan mes. Osea, laga nos bira amigu di e paisnan, di amigunan un tiki diktatorial, manera Hongarije, ku ta un lider derechista ku sanshon europeo, ta un íntimo amigu di Donald Trump. I tambe e konsepto di ku nos por usa forsa pa imponé voluntat di e minoria europeo y nan cu ta sinti su menasa cu Merca ta bay cambia, cu migrantenan ta bay cambia. Dus tur e diferente referendumnan y tambe di democracia. Zulema tambe den nos conversacion, Randall. Zulema, Randall a menciona un par di punto super interesante cu ta un rol y un influencia pa locual ta trata e eleccion. Kico ta bo punto di bista riba e puntonan aki, mirando cu esaki ta bo ramo di estudio tambe? No, sigur ku si. Si bo wak e atenshon bou di Trump òf bou di Harris pa e region latinoamerikano i region di Karibe, e manera ku Randall i Minister President a menshoná e parti di migrashon ta bai hunga un ròl riba e enfoke. E enfoke di tur dos president, tur dos kandidato lo ta ariba Venezuela, lo ta ariba Nicaragua i Mexico. Venezuela ku Nicaragua, paso nan ta sea e bron di migrantenan òf ta fasilitá e migrantenan pa yega na grens, i Mexico paso e ta keda un un partner hopi importante pa komersio. E e manera kon ta trata e paisnan esei lo ta diferente. Trump lo ta hopi mas transactional, den e sentido kiko bo tin pa mi, Merka promé i despues mi po'a pa bo. Harris lo por tin un tendencia pa tambe conversa ariba e causa, e causa di e problema, lo ta mas open pa cooperacion, lo ta mas open pa aporte, pero manera mi a bisa, Trump lo ta mas transactional. Y esey, Awo, asina, si nos papia asina. Si, Zulema y tambe Randall, si nos papia un tiki di e polsnan, no? E polsnan cu mayoria medionan di comunicacion tin, corantnan grandi, revistanan grandi, ta mustra toch wel cu tin un bataya basta, basta cera entre Trump cu Harris. Con bo mes ta wak esaki, Zulema, abo cu ta bibando na Merca? E ta hopi close, e ta hopi tight y eigenlijk bo mester wak door cu Merca bo ta vota berdad pa un candidato, pero uiteindelijk ta electoral votes ta conta. Dus pa televidentenan sa, e ganador mester yega na 270 electoral vote. Pesey no tur estado ta importante. Hendenan ta bay focus ariba shete estado. Paso un California bo sa cu ta democrat, un Texas bo sa cu ta republicano. E focus awenochi ta riba shete battleground states, cu sea ta bira republicano of ta bira democrat. Pero na momentonan aki, mane Arizona ainda ta cora, ta un battleground state. Georgia, segun mi, tambe ta cora. Pero e margen ta asina chikito cu bo no por bisa tampoco sigur cu e ta cora. Y men pa president, pa mira ken ta gana e presidencia anochi, mester wak Pennsylvania. Tur hende ta bisa wak Pennsylvania. Esun cu gana Pennsylvania, ta bay bira president. Esey ta president. Pero corda awor mi a bisa cu tambe tin control di Congreso. Nos tin Senate y nos tin House of Representatives. Actualmente, republicanonan, democratanan tin Senate, 51-49. Si ta premira cu republicanonan bay tuma over. Kico ta pasa ora? Laga nos bisa, nos tin un president democrata, president Kamala Harris, e republicanonan den Senado tambe haci e bida di president Harris imposibel. Su appointments nan, embahadornan cu e kier manda, tur nan tambe haci mas moeilijk posibel pe. Y tambe legislacion cu kier pasa. Esey ta importante pa e House of Representatives tambe. Awor republicanonan tin mayoria den House y nan si, mas den Senate nan ta bisando cu republicanonan ta bay haya e Senate back, e House ainda ta hopi spannend. Anto einan pues wak Virginia, California, y nan si California cu New York ta bira interesante, paso si democrata of republicano gana sea Virginia, New York of California, y ora bo sa ken ta haya e House of Representatives. Zulema, E un balance. Nos ta keda combina, nos ta keda combina. Randall, nos lo bay haya un resultado anochi, nos bay tin un resultado cla ken ta president di Merca, paso m'a tende hopi experto politico nan ta papia cu anochi nos no lo bay haya sa e resultado final. Kico ta bo pensamento? Pa motibo di horloge, toch nos tin cierto ora, na Merca tin hopi horario, y esunnan cu nos sa di West, cu ta full West Coast, Oregon, Washington State, California, manera awor a menciona, pa Zulema ta democrat. Então, não, não ta worry mucho, kasi kasi bo bisa cu ta democrat, prome cu e resultado nan drenta. Despues tambe estado nan Rockies, caminda cu tin hopi red states, excepto Colorado, cu ta lean Democrat, y Arizona, cu ta south di Rockies, y nan ta cuminsa e problema. Nevada, tambe ta uno cu ta lean Democrat, pero e diferencia tambe ta asina chikito. Ami ta kere cu nos tambe caba cu mapa hopi state cora republicano, bo sa di antemano, y ta keda cu e battleground states nan cu toch tin eleccion nan basta bon organisa. Pero ta ora resultado nan bira di un par di 100 voto, manera nos a wak na Florida em 2000, tempo di Albert Gore y George Bush, cu por tanto Corte Supremo tin cu dicidi ken ta ganador. Anto Anto nos awor nos ta bay wak resultado. Asina ta cu ta Bo ta depende kere cu lo bay yega? Con clear y con lihe y firme e resultado nan Bo ta sali. kere cu esey bay ta e caso anochi? Well, ja, laga nos bisa. E ta hopi close. E ta asina close cu por sucede un locura, no? Pasobra, Nebraska cu Maine, nan ta duna electoral votes nan not winner takes all. Bo por haya un split den e state, duna un dos voto pa esun cu gana y despues pa distrito electoral. E porque ta 269, 269, si e nan na Nebraska cu Maine, ta keda asina un balance cu nan ta dicidi, despues ora yega empate. Congreso ta eligi presidente, Senado ta eligi vicepresidente. Masha interesante. Caso cu Hopi interesante. Randall, keda cu nos. Zulema, mi kier a gradici bo masha hopi mes den nomber di Telearuba y e team completo di Telenoticia pa bo tempo e nochi. Mi tin sigur cu bo ta caba cu nos akinan y bo ta bay mesora dilanti television pa bo sigui resultadonan aki di cerca. Mi kier a duna bo e oportunidad pa bo dirigi bo mes na e pueblo di Aruba cu tambe awor aki ta pendiente pa e eleccionnan, e resultado di e eleccionnan y alabes puntra bo mas o menos ki ora den bo experiencia bo ta kere cu nos nos lo por tin, nos lo sa ken ta e presidente pa Merca pa e proximo 4 aña. Ivo, masha danki pa e oportunidad. Ta echt sumamente un placer pa por elabora esaki na televidentenan di Telenoticia. Ami no ta kere awe nos haya sa. E manera cu nos a menciona, nos tur a menciona hopi biaha, e ta asina cerca cu diferente estadonan lo conta dos, tres biaha pa nan ta sigur ora di duna resultado. Kiermen pa fin di siman mi ta premira cu nos tin, hopefully, nos tin claridad riba esey, vooral pa e presidente, por ta Senado cu House of Representatives ta mas prome. Pero si, sigur, y awor anochi ta sigui na embahada, dus nos tin Election Watch, dus awor nos ta bay embahada y sigui e acontecimentonan via di embahada. Zulema, nos ta keda pendiente pa un siguiente entrevista, un update, ora cu nos haya sa ta ken ta e presidente di Merca y kico esaki ta significa pa Aruba. Masha danki, feliz nochi na bo y cumindamento. Feliz nochi. Feliz nochi. Randall, nos a papia un tiki di seguridad tambe cu Merca ta preparando pe no solamente pa anochi, pero tambe kico ta e reaccion di paisnan manera Rusia y China, dependiendo e resultado. Con abo ta wak esaki? Si, mi ta kere un cos di tuma mas na serio pasobra contrario na anterior epocanan caminda corantnan tin un editor, un doño, un hende responsabel pa noticia. Hoy en dia ta asina anonimo cu e paisnan cu ta specialisa den e control di pueblonan, vooral e dictaduranan China y Rusia, tin experticio hopi avansa den control psicologico di publico, di opinion publico. Y e experticio ey ta wordo usa pa e videonan cu ta wak, vooral pa tempo di eleccion anterior, Donald Trump su campaña ta hopi contra di moslim y hopi racial. Anto, bo ta wak hopi video ta aparece di hende di islam cu ta ban bisa aprovecha di nan situacion. Awor aki ta migrantenan, ja, "Haitians are eating the dogs", nan ta eating the. Anto, e videonan ta aparece pa sostene idea. Anto, tin hopi influencia cu ta tuma luga pafo di fronteranan di Merca, cu pa motibo di fabricanan di like, nan ta pusha e videonan aki den social media, den X, den Facebook, tur caminda. Y ta un cos dificil pa controla, pasobra e volumen ta asina, asina grandi. Anto, e seguridad ta mas importante. Ta importante. Randall, cyber security y orden publico. No, si, sigur, sigur. Randall, kico a haci Trump asina popular awor aki manera cu ta? Kico kico bo kere cu americanonan a mira cu nan lo bay haya den Trump cu nan a sostene masalmente? Awor bon, si nos bay back, ta un homber cu tin problema cu husticia. Nos tur sa di su casonan. Ta un presidente cu ora cu mester a cambia di mando, ta tin morto cu a tuma luga na locual tur ta nan ta yama 6 di januari. Y toch bin back core un campaña, ta asina popular. Kico a haci'e popular? E prioridadnan cu e ta defende. E ta apela ariba e mecanismo di defensa psicologico contra un invasion cu un enemigo cu ta migrante. Hopi dictadura of hopi hendenan lidernan carismatico ta apela na e pueblo uni pa defende contra e enemigo. Anto, bo tin cu identifica un hende cu ta menasa bo, cu ta bay cambia e comunidad, anto e defensa ta sostene e lider. Y bo n' ta worry mucho su moralidad, bo n' ta worry mucho su origen, bo ta worry e meta cu ta bay logra. Ora hende bisa "Mi ta cera frontera y mi ta saca 11 miyon hende for di akinan", tin hopi hende ta sostene idea no matter ken ta e persona y su moralidad. Ta un defensa casi militar pa saka sin arma hendenan ku bo ta sinti ku ta un menasa pa bo nivel di bida, pa bo estilo di bida ku bo a konosé. Pero Ora asi ta popular den e parti sentral di Merka, kampo, ku ta sinti e menasa. Sí. I siudatnan no tanto, no ta kustumá ku migrashon. Ya. Awor, sin embargo, no, Randall, nos por mira esnan ku tabata forma parti di su gobernashon, Práktikamente tur hende ta kontra di Trump. Absolutamente, nan a konosé di serka, no? Bo ta, sí, korekto. Su karakter. Korekto, tur hende ta bisa un Trump pa e próksimo kuater añanan lo ta un desaster pa Merka. Pero si e ta un desaster pa Merka, nos por papia pa mundu tambe, paso si nos wak bon, Merka tòg ta keda e pais mas poderoso na mundu. Kuater aña di Trump, Randall, kiko nos por spera? Wel, mi ta kere Bèrdat, e, lokual tur e hendenan aki ta bisa di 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 bo eksperensia, bo ekspertisio, bo ta kere ku ta bèrdat? Sí, tur investigashonnan ku a tuma lugá di interferensia di Rusia i China, etsetera, nunka tabata na fabor di e kandidato demokrat. Pero pa un motibu di political correctness, niun hende ta bisa e ayudo di Rusia pa Donald Trump wòrdu eligí. Pero e echo ta ku e emailsnan, e skandal di emailsnan kontra Hillary Clinton, a wòrdu probá, pero no por a persiguí president den funshon ku rapòrtnan ku bukinan ka sali ku mi mester lesa nan, tabata tin hopi evidensia di e influensia ku Rusia a hasi pa un solo kandidato. E ta ripití un biaha mas, dus e kandidato ku haya asina un ayudo téknikamente hopi avansá pa influensiá opinion públiko lo ta agradesido despues di elekshon. Dus nos ta kere ku e rivalidat entre Merka i Putin lo redusí hopi pasobra Trump ta un amigo den di Putin, pasobra asina lo ekspres'é ke ta papia kuné regularmente. Masha poko, tempu di Ronald Reagan e lo, manera ta bisa, e lo drai den su tumba si e sa ku un kandidato presidensial Asta ta ta bisa tin ku lo kuestion di papia. regalo, toch? Nan regalá otro algu. Regalá otro i papia ku otro i despues destruí tur e notulennan. Ta kosnan ku nos no wak, pero si Putin ta yuda Trump saka stranhero, Putin tambe ta oké. E enemigo di mi enemigo ta mi amigo. Dus e e influencia psicológico ei mi ta kere ta un kos fuerte i vooral pa e merikanonan di origen europeo, e poblacion mas blanco i tambe parti di e poblacion di origen africano tambe ta sinti e menasa ku trabounan ta wordo kita, manera ta bisa black jobs, sierto kos ku Donald Trump a inventa e tema ei. Pero hopi hende interpreté asina, pasobra tin biaha e trae jobnan ei di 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 menos I i tòg atrakshon pa e. dikon dikon tur hende ke a traha kuné, su ministernan, hendenan klave den su gabinete ta bisa ku Trump kuater aña ta bira un desaster. Dikon bo ta kere esei? Dikon spesífikamente e Nan ta hendenan ta hendenan. alertando e komunidat? Nan no ta demokrat, nan no ta Kamala, pero nan ta bisa nos tin ku bai Kamala pa nos evitá Trump. Sí. Einan nos ta kai na e parti ku mi a splika di e trolling, e influensia di social media. Miyones di hende na mundu, miyones, no ta lesa nada, no ta kumpra buki, ok, un gran kantidat di hende. E loke ku Facebook ta duna nan i TikTok ku tur esenan ta tur loke nan ta haya di informashon i a base di esei nan ta disidí. Ku e algoritmonan kaminda ku bo ta haya solamente alimentashon di informashon riba kosnan ku bo like i nunka bo ta skucha i bo ta bai haya proposishon di ideanan ku bo no ta gusta, bo ta keda biba den un burbuha di influensia di ideanan, bo no ta sali. Antes bo ta ta lesa un korant, anto tin un korant tin un periodista ta pone un kolòm, otro periodista kontrario ta pone otro kolòm, e kos bai fui moda. Awor ta habri e telefon. Hari, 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 wak, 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 i despues ta bai traha. No ta lesa korant, poko buk, kompra di buk, benta di buk, dus no e hendenan ta find out e opinion tur dos banda mas. I si nan ta gusta un opinion, einan nan ta keda fanatikando i despues nan lo ta sinti e opinion di e ekspertonan aki. Randall, nos ta, mi ta masha interesante nos kombersashon, pero nos tin ku bai mesora ku mi kolega Alejandra. Ku tin un entrevista bibu i direkto for di Merka ku un otro periodista awe den nos edishon spesial di Telenotisia pa lokual ta trata resultado di elekshon na Merka. Alejandra, bonochi, adelante. Un felis anochi, masha danki Ivo, nos ta akinan den e special aki Elekshon di Merka 2024, awe ta un dia krusial kaminda serka di 245 miyon di merikano ta kla. pa di e forma ei konosé ken ta bai hiba e futuro polítiko di Merka. Nos sa ku serka di ochenta miyon di merikano nan a hasi kaba su derecho di voto antisipá, bien sea den urna o tambe via email. Sin embargo, nos tin un enviado espesial awoki desde Washington, Diego, Diego Borbolla, muy buenas noches, gracias. Estamos en vivo y en directo desde Washington con todos los pormenores que se han desarrollado en esta jornada. Diego, feliz noche. Muchas gracias. Igualmente es un placer saludarles desde Washington, D.C., que ya comienza con el cierre de urnas a esta hora. Aquí son las 7:35 de la noche y déjenme decirles que ya hay cierre de urnas en Indiana, Kentucky, igual tenemos en Virginia el cierre de las urnas, que ya dan algunos pormenores del el perfil que han elegido los votantes. Estos tres estados, Virginia Occidental, Indiana, Kentucky, le darían la victoria a Donald Trump. Pero también está Vermont, que se pinta, por ejemplo, de azul. Ahí estaría ganando Kamala Harris. Ahora, esto no es determinante porque solo son resultados electorales preliminares que arrojan las diferentes casas encuestadoras, agencias investigadoras que tienen desplegados, por ejemplo, muchos medios de comunicación, televisoras estadounidenses aquí, y dan un aproximado. Por eso mismo, son los mismos candidatos de los dos lados, del republicano y del demócrata, tanto Kamala Harris como Donald Trump, quienes ya salieron a hacer un llamado a través de sus redes sociales y le dicen a todo el público electoral, no se salgan de la fila, vayan a votar aunque vean resultados previos en encuestas. Y esto es muy determinante porque realmente los conteos oficiales pueden tardar días o incluso hasta una semana. Esto depende de muchos factores, como por ejemplo el conteo de los votos que han llegado a través del correo postal. Y en muchos estados este sistema de contabilización puede demorar porque viene obviamente también una ola de impugnaciones, demandas que se pueden suscitar, y todos estos factores van haciendo más lento el proceso. Pero de eso estamos atentos. Ha sido una jornada electoral muy tranquila, en orden y en calma, con algunas incidencias menores, muy focalizadas, como por ejemplo en algunos estados que se han recibido algunas amenazas de carácter cibernético dirigidas a trabajadores electorales, pero que no han pasado a más. Ahí se han quedado porque tanto el FBI como más de una decena de agencias estadounidenses de diversas fuerzas del orden mantienen perfectamente todo bajo control. Es el Diego, reporte que tenemos desde Washington en para este ustedes. momento sabemos que las elecciones y también la encuesta estaba bastante apretada. Vemos que las encuestas que se han desarrollado hasta este momento, ¿cómo fue todo el resultado que se ha vivido durante estos días? Y también vemos cómo, a pesar de que todavía no se han conocido los resultados, como lo mismo lo decías, van a ser algunos días, de la misma forma que en el año 2020, cuando duraron cerca de 4 días en conocerse los resultados, a pesar de que ya en algunos estados también ya han mencionado efectivamente, quién está como en la condición de voto. Hay otro punto importante que también se conocen como los estados péndulos, son 7 estados, uno de ellos Pensilvania, que también jaló bastante la atención tanto por el Partido Demócrata como también por el Partido Republicano. ¿Cómo podemos ver esta tendencia? Sí, por supuesto, ese es un punto muy importante. Esos 7 estados columpio van a ser decisivos totalmente porque cambian de un lado a otro, de republicano a demócrata, en particular Pensilvania. Pensilvania aporta 19 votos, o sea, la mayor cantidad de estos 7 estados columpio para el colegio electoral. Va a ser determinante lo que se determine, lo que se elija en Pensilvania en particular, por ejemplo. Una particularidad de ese estado, déjenme contarles, ahí se impugnaron votos que llegaron por correo postal, alrededor de 4,000, por diversas irregularidades. Entonces, esto también se va a tener que, de alguna manera, que desahogar para que se le dé continuidad al proceso electoral. Seguimos viendo los números, están actualizándose. Hay estados muy decisivos, efectivamente, y todo depende mucho de cómo se agilicen los conteos oficiales en las próximas Diego, nos horas decías o en que los también la próximos días. seguridad ha sido bastante clave, solamente quizá algunos eventos de pronto que han llamado la atención. Se conoce que un hombre llegó oliendo a gasolina, pero también hubo una alarma falsa para lo que trataba bombas. ¿Conoces algún tipo de información frente a esto? Sí, desde luego. Y fue justo aquí en el Capitolio. Esa persona trató de ingresar con un soplete, pero fue detenida. No trascendió a más, afortunadamente. También se sabe de una persona que también fue detenida por alertar a las autoridades con una falsa alarma de presunta bomba. Se descartó. La habría mandado por escrito, sería un trabajador electoral quien realizó esto. Y hay algo que hay que destacar también en esta jornada: el FBI tiene focalizados algunos correos electrónicos procedentes de dominio ruso. Eso es lo que dice el FBI con algunas amenazas. Entonces, todo ha sido neutralizado, nada ha trascendido a más, todo ha quedado en estos focos rojos que tienen muy bien ubicados el FBI y las Diego, agencias ¿sabes del si de orden pronto van aquí en a Estados extender un Unidos? poco la jornada electoral en estados, por ejemplo, en Pensilvania, si es el hecho, porque hubo quizá algunas fallas técnicas en algunas de las urnas y esto podría de pronto también extender el horario para que los votantes que quizás se encuentran en la fila puedan ejercer su derecho? Sí, sí puede suceder. Algunos estados pueden incluso cerrar hasta pasada la medianoche, eso sí es muy probable que suceda. Ocurre de manera muy diferente al escenario latinoamericano. Te puedo contar que, por ejemplo, en el caso de mi país de México, cortamos a las 6 de la tarde y ya, quien llegó, llegó. Pero en este caso no, es muy variable el cierre de las urnas en los diferentes estados de la Unión Americana, en los diferentes 50 estados, depende mucho de cómo estén organizados y obviamente si hay algunas incidencias tendrán que cerrar Diego, más tarde, queremos evidentemente. agradecerte por este contacto en vivo y en directo desde Washington. Muy seguramente estaremos bien pendientes, no solamente de los resultados, pero también de todo lo que se pueda desarrollar frente a esta jornada. Ahí nos está escuchando Claro que sí, seguimos al Diego pendiente. desde Washington, cultura e información, de lo cual ta awe, un día importante, un día crucial. Nos sigue back con estudio de podcast cu Ivo Mas. Continua aki den studio di podcast cu un telenoticia special. Awe televidente cu e resultado di eleccion di Merca. Nos tin cu informa tambe na tur nos televidente cu aki rato nos ta bay mustra tambe e mapa electoral di Merca con ta na e momento nan aki. No ta hopi urna a drenta, pero si tin algun cu ya a caba drenta cu nos por mustra tambe mas o menos y Randall naturalmente lo bay duna un splicacion di e mapa electoral aki rato, pero prome cu esey cu un trayectoria politico cu a marca historia recientemente di Merca, tanto Kamala Harris, candidato di Partido Democrata, como su rival republicano Donald Trump, ta presenta diferente vision di futuro di pais. Fabiola Ángela Hernández lo splica mas tocante e trayectoria. Kamala Harris ta e actual vicepresidente di Merca y e prome hende muhe afroamericano y asiatico cu ta ocupa e cargo aki. While I may be the first woman in this office, I will not be the last. Harris a crece cerca di San Francisco, bou cuido di su mama, Shyamala Copeland Harris, un investigador di cancer y activista di derecho civil, hunto cu su tata Donald Harris, original di Jamaica. Na aña 2014, cu 48 aña di edad, Kamala a casa cu Douglas Emhoff, un abogado especialisa den entretenimento. Harris a cuminsa su carera profesional como fiscal di distrito di condado di Alameda y for di aña 2004 te 2021 e tabata fiscal di ciudad di San Francisco. Despues di aña 2021 te 2017, el a bira fiscal general di California y a converti den e prome hende muhe y e prome persona afroamericano pa ocupa e puesto aki. Na aña 2017, el a wordo eligi como senador di Merca. Na 2019, Harris a competi contra varios rival democrata pa obtene nominacion presidencial, pero el a bandona esaki pa motibo di campaña cu poco impacto. Harris a establece un record historico, dor di emiti e cantidad mas grandi di voto di desempate den historia di Senado, superando un record di casi 200 aña. E votonan aki tabata clave pa aproba leynan manera e plan di rescate americano cu a brinda alivio economico durante e pandemia di COVID-19 y e ley di reduccion di inflacion, cu a enfoca pa reduci gasto pa famia y enfrenta e crisis climatico. Sin embargo, Durante su mandato como fiscal general di California, Harris a wordo critica pa su enfoke den casonan di delito relaciona cu droga y leynan di absentismo escolar. Donald Trump tabata e di 45 presidente di Merca, conoci pa su politica di America First. E ta un figura cu ta mantene un apoyo fuerte cu e base republicano y ta continua di ta influyente den e politica di su movimento conservador. Trump ta e di cuatro di cinco yiu, cu a nace na Queens, New York na 1946. Su mama, di origen scotico, y su tata Fred Trump tabata un magnate di tereno y a inspira Donald pa drenta den negoshi familiar. Prome cu el a bira presidente, Trump tabata un empresario prominente den e sector di real estate y un estrella di television conoci pa su programa The Apprentice, caminda el a popularisa e frase, You're fired. Trump tabata tin tres yu cu su prome casá, Ivana, y su di cuatro yu a nace despues di su di dos matrimonio cu e actriz Marla Maples. Aña 2005 el a casa cu e modelo Melania, su casá actual, na unda tin un yu homber. Durante su mandato, Trump a promove politica manera reduccion di impuesto, restriccion riba migracion y acuerdonan comercial mas stricto. El a lidera un campaña cu a reduci regulacionnan federal di sectornan clave manera energia y finansa. Y a nombra tres huez cu a cambia e Corte Supremo di Merca pa un direccion mas conservador. Sin embargo, su presidencia tabata tin hopi polemica. Su maneho di e pandemia di Covid 19 a ser critica duro. Tambe a genera hopi controversia. Su decision pa retira Merca for di Acuerdo di Paris, como tambe bandona e acuerdo nuclear cu Iran. Mas reciente, den un huicio na New York, Trump a ser condena pa falsificacion di registro comercial, den un caso relaciona cu pago di placa pa silencia un actriz porno prome cu eleccion di 2016. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Danki Fabiola. Esaki ta e cobertura special di Telenoticia pa locual ta trata resultado di eleccion na Merca. Aki rato nos ta mustra bo e mapa electoral con e ta na e momentonan aki. Hunto cu nos den studio televidente nos tin Randall Cruz tambe pa asina duna nos un tiki mas den detaye di kico por spera depende cua candidato gana awenochi. Nos ta bay cumpli cu e pausa comercial. Keda cu nos, nos ta for di e studio nobo nobo di Telearuba di Vodcast, treciendo un edicion special di Telenoticia. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero. Inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fácil online. Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabièrnè di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! I nos ta bek, televidente, awe nochi pa sigui trese e cobertura aki pa bo, televidente. Randall, ne oranan aki, no? Nos tin 8.55 cu nos ta transmitiendo e edicion special aki. Con leu bo ta kere cu e resultadonan ta? Te ainda nos no tin e señal di resultadonan, pero Master Control ta bay bute pa nos aki rato, cu nos por papia un tiki di con e resultadonan ta drenta. Pero con leu bo ta wak esaki den oranan aki? Ya caba, cua estadonan ta drenta prome? Esunnan ku ta na East Coast, Maine, New Hampshire, New York, tur eseinan ku ta hopi moderno, nan tin electronic voting systems hopi avansá. Nos ta kuminsá wak nan drenta pasobra ocho or, nuebe or, dependé kua ta e zona, nan ta kuminsá sera i nan ta kuminsá konta. Dus ta dura 2 ora, 10:30, 11 or, nos ta kuminsá haya nan ta yega manera un waterval tur East Coast. Pasobra nan ta e orario ku ta sera promé. Despues segun e orario nan ta bai avansando. Pero ora bo yega den Midwest i estadonan di Prairie, bo tur sa ku di nort te di Texas te ku Canada ta republikano, esei no ta bai kambia. E West Coast manera menshoná ta blou blou, ta demokrat. Dus tur hende ta wòri desde Michigan, Wisconsin pa nort pegá ku Canada na e lakesnan, despues bai na banda east, Pennsylvania, North Carolina, esei ta e statenan kaminda ku I nos ta bai dikon ta tur hende ta morde bisa huña. Esun ku gana Pennsylvania a bira president? Pasobra ku dor ku e otronan ta kla kaba nan a lean demokrat i masha poko chèns pa nan kambia, ta esun ku por switch so ta keda, pasobra e konteo di electoral votes nan ta asina balansá entre tur esnan ku ta kòrá kòrá i esun ku ta blou blou, ku nan tin un avanse ku e diferensia ta bai ta solamente den e shete statenan ei. Nos ta papia di i Pennsylvania tin 19 electoral votes, e ta switch pa un president kambia. Pasobra bon, ta 270 bo mester, 19 ta hopi di 270, no? Kon bo ta mira Pennsylvania? Blou, kòrá? Ami ta kere, pa motibu di presensia di kasi mei mion puertorikeño i nan famianan i nan kasánan. E lo por bira blou. E lo por bira blou, pasobra vooral e hòmbernan, mi ta kere nan Donald Trump ta fuerte den e poblashon maskulino i nan mi ta kere lo a haya un gòlpi di e kómiko ku a hasi den nan siere di kampaña un joke asina mal gusto, pero manera semper Donald Trump no ta apologize. E ta manda yen di hende pidi despensa, pero e mes no a hasi ele. Dus nan mi ta kere e lo a ta tot un blunder. E ta tin varios otro blunder ku a tuma lugá ku e kampaña a kaba rommelig. Mi ta kere ta ta fatigá hopi di esnan ku ta ta purba di Su mantené. Edat ta hunga un ròl? Alsjeblieft? Su edat ta hunga un ròl, bo ta kere? Mi ta kere mas su organisashon. Tin hopi hende ku a yuda pa mantené on the message, pero e ta bai full for di message, anto e hende ta sinti manera trahando por nada. Dus hopi frustrashon. Pero en kambio e team di Kamala Harris a funshoná manera un holoshi suiso. E mensahe ta ta konsistente, tur hende ta ta stick to the guns, kiko bo ta papia, e evento último di siere di kampaña na Washington ta ta optikamente masha bunita pa wak. Anto el a kaba optimista, anto e votadornan di último momento, ami ta kere 10, 5% di poblashon ta disidí den outo bayendo pa bai vota òf un par di dia promé den kushina. Esei ta yuda. E ta yuda masha hopi kon ta kaba e kampaña. Pasobra kòrda bon, bia pasá Donald Trump tabata un sorpresa. Pero kòrda bon e skandal ku tabata tin dje emails nan investigashon i FBI último momento e direktor di FBI ta bisa ku ta bai hasi investigashon, anto e demokratnan ta mas sensitivo pa moralidat di nan polítikonan. E republikanonan, manera ku Donald Trump a demostrá, moralidat no tin muchu relevansia. Zero. Nan tin ku yega na e meta, doesn't matter kua ta e sòldat ku ta hiba. Nan ta hopi mas patriotismo, no? Sí, sí, sí. Mas, mas, Bandera di Merka. Ja, nan ta Nos promé. Fanátiko. E demokratnan ta, nan ta esun ku ta kambia i ta laga republikanonan gana, òf e demokrat gana. E pida ei di e undecided voters nan mi ta kere último momento a dal Hillary Clinton duru, un elekshon será i ora Donald Trump Ma a ventaha. sinti, Randall, un union serka demokratnan tambe. Un Obama ku a sali kampañá, Clinton ku a sali kampañá, ke men tur e topnan di e partido a brasa Harris masha formal mes. Sí, i Trump a haya asta The Lincoln Group, un grupo di republikanonan prominente ku ta hasi kampaña kontra di dje. Nos a haya Liz Cheney, yu di Dick Cheney, i Dick Cheney mes, vicepresident di e president anterior, di George Bush, ta bisa e ta bai vota demokrat. Dus Donald Trump a haya hopi kontratiempo na último momento. Kontrario, nos ta wak akinan. Ah, si ta e mapa elektoral. Sí, Randall, e mapa a drenta aki. Ki bo por konta nos di dje? Kiko nos ta mirando na e momentonan aki ku ya kaba nos por pronostiká ku a drenta? Nos ta wak diferente di estadonan ya kaba bira kòrá akinan. Sí. Konta nos. Wel, nos ta weta den e Midwest amerikano. Midwest esun ku ta kuminsá na MI ariba, Michigan, bai stret abou, ku nos ta mira de Rust Belt. Nan ta e área industrial di Merka, kuminsando na Virginia ku ta VA, North Carolina keda bai te na Illinois i Wisconsin, bai nort te na MN ku ta Minnesota. E estadonan nort di Merka, hopi biaha ta lin demokrat den mayoria di Keme elekshon. no ta un sorpresa lokual nos ta mira akinan? No ta un sorpresa. Vooral Florida ta republikano all the way, e kubanonan latino ta vota totalmente anti-Castro, pro-republikano, ku poko esepshon. Georgia ta e kaminda ku Nos tin Donald Trump a Florida yama akinan, pidi. Donald Trump 54.9% i Kamala Harris 44.3%. Sí, Florida ta un slam dunk, totalmente republikano, masha derechista. Pero despues nos tin Georgia, ku bia pasá ta kòrda Donald Trump a yama na telefon, Mi mester di 11.970 voto pa mi gana. El a pèrdè Georgia. Hopi trabou Partido Demokrat a hasi. Akinan te ainda, ya, tin hopi voto pa konta ainda. 59.6% ku 39.9%, diferensia basta grandi tòg? Sí. Vooral e e e Pero ta stembureau 20% tambe, Sí, sí, ta no? 20%. Sí. E stembureaunan chikito di kampo ta esun ku ta sera promé. Ja. Anto stembureaunan di siudatnan grandi, di sentos di miles di voto, esenan ta esun ku ta sera último. Dus bo ta wak ku e distriktonan kaminda ku ta urbano, einan Donald Trump no ta mucho popular. Mas bo bai den kampo, baka, bo ta wak ken di finka asina aki, Einan den kampo e ta hopi popular. Nos ta mira Vermont awor aki, 19% ka drenta. Akinan Kamala ta tin 69.2, Donald Trump 27.9. Kon importante Vermont ta? Vermont tin poko electoral vote, solamente tres, pero tambe ta un slam dunk demokrat all the way. Ta un state hopi hopi blou ku no ta kambia hopi. New Hampshire si ta por kambia. Kuantu Florida tin? Mi sa si nos Florida tin kantidat nos wak kuantu electoral vote Florida. 30. 30. Ku ta basta. Grandi. Ku ta Hopi basta, grandi. ku ta basta. Mi sa si nos por a bai riba Pennsylvania pa asina nos por mira kuantu electoral vote pasobra Pensil e bista awe nochi ta riba Pennsylvania Rene. Sí, pasobra Tur hende ta ateki nan. Sí, 19 electoral votes, ainda nan ta menshon'el, pero e ta grandi den e den e flip statenan, e toss statenan, nan ta yama e estado columpio. E ta esun di mas grandi. Pasobra Michigan ku Wisconsin ful pa norte nan, nan ta lean demokrat. Dat nan ta kere ku Kamala Harris ta hañ'el. Banda rechts abou bo ta wou AZ, Arizona, i Nevada, NV, banda di California. E dos estadonan ei ta ta manera ta bisa ariba un kabei e ta e por kai pa pa republikano pasobra einan Liz Cheney ta bini di Arizona pero tòg e popularidat di nan apesar ku el a join Demokrat pa purba di manda e votonan pa Harris e por tin un influensia pero ègt nos no sa. E vice president bo ta kere kasi un influensia di ambos banda tantu di Trump komo Kamala? El a hasi influensia vooral den estadonan nort pasobra e ta bini di segun mi di Wisconsin so e ta governor dus e parti nort einan e tin mas identifikashon kuné pasobra e ta un un manera si bisa un chiko de bario e ta un guy self educated El a el a tabata un soldat pa bas tempo, e ta coach. Meneer di skol. E ta un hende ku ta identifiká su mes ku e e e bida di pueblonan chikito. Ohio Trump ta ganando tambe kinan, kinan Sí, tin Ohio ta, 17 un tin electoral mucho vote. un tin mucho sorpresa i bandanan na Ohio. Tur e parti kòrá. El a kabi kambia. Ohio kabi bira pa Kamala. Dus manera ku nos ta nos ta kombersando aki e ta kambiando dor ku tin 14% so ke men Ta woki e resultadonan ta drentando. Dus Ohio, Kamala ta ganando. Te na e momentonan aki tur kos por kambia. Ora ku e ta kòrá manera esunnan ku nos ta wak akinanan, e ta e ta e ta mas tanto kla kaba, right? No ta no ta sorpresa. Tur elekshonnan anterior ta ta kòrá i e tendensia ta ripití. Meskos ku ántes nan ta proyekt'é. Kiko e e e demokratnan mester mester bai kuné Randall riba lokual ku nos ta mira e mapa aki pa Kamala gana? Dus kua ta e estadonan ku bo ta bisa no demokratnan tin ku gana si nan no gan'é no tin niun chèns awe nochi? Sí, Wisconsin ku Michigan sigur sigur nan tin bentaha tambe organisatorio nan ta nan ta provinsianan industrial ku siudatnan grandi. Pennsylvania nos ta bisa ta un tòs. Pero ora nan e mester gana Nevada, ku ta bastante trabou nan hasi, i Arizona. E dosnan ei ta lag'el yega hopi serka ku por ta e pèrdè Pennsylvania, pero dor ku tin Wisconsin, Michigan i mester haya North Carolina, ku awor ku nos ta wak ta lin blue, i nan tambe tin basta electoral votes. Bai riba dje, e nan tin 16. So, si e. no gana North Carolina y no gana Pennsylvania, e ta bay ta dificil. Awo Biden, no? Kico a pone cu Biden a logra gana e eleccion contra Trump? Cua ta e estado cu a haci Georgia. diferencia? Georgia? Georgia, cu ta basta poblacion, por bay riba Ke men Georgia rato. Biden a gana Georgia. Si. Anto Y nan el a, mi no el a sa si nos coleganan por pone Georgia trobe pa nos mira, pa nos compare cu 4 aña pasa. Na e momentonan cu segun mi Trump ta ganando, basta. Ke men Georgia echt bay vota pa Trump total e aña aki, pasobra cu Georgia ta e estado cu a pone Biden gana, correcto? Si, exactamente. Y por cu nan ainda Atlanta, cu ta e ciudad mas grandi, e hoofdstad, no a wordo conta ainda. No. Una vez, pero bo ta wak tur e parti cora, e stembureau di 1000 hende, 2000 hende, ta cla caba. Nan ta conta, di un, mi ta kere dura un mei ora, nan ta cla. Dus e ciudadnan gigante, manera Atlanta, Savannah, Augusta, y nan ta caminda cu e ta switch pasobra baca cu caretera cu finca no ta vota. Ta e hendenan cu ta biba den ciudadnan grandi nei, y nan stembureau grandi nan ta y nan e ta cambia. Ta E bon ta pa nos bira bisa e mas laat. televidente cu ta hopi trempan, no? Ke men ainda votonan ta drenta, pero ya caba bo por tin un bista si di con Merca ta votando, resultadonan cu ta drentando, no tin nada sorpresa te awo. Tur e estadonan cu ta verwacht pa ta cora ta cora y esunnan cu ta blauw ta blauw. Dus nos no ta kere cu lo bay bin un sorpresa. Sin embargo, ta bon pa menciona si cu Trump toch ta keda e factor sorpresa anochi. Si, ta keda un factor sorpresa. Ah, mas pa bisa cu siman pasa, 2 siman pasa, ami a menciona algun hende Trump ta gana. Mi tambe ta tine. Lubida. Pero Ta. algo pasa den e 2 simannan aki, Randall. Por tanto, bo splica cu bo ta kere e factornan cu un rol cu Kamala a inventa. Si. E comunicacion di campaña di Trump a bira erratic. Cada dia ta bisa cosnan extremo. El a cuminsa na tempo di debate cu stranheronan ta comiendo cacho cu coni. Anto ya el a, toch el a heads up y a agita positivamente su base anti-migracion. Pero, ora cu a cuminsa papia negativamente di otro gruponan di migrante, incluyendo e chiste di mal gusto di puertorriqueño, el a crea un sorto di efecto, awor kico mas loco ta bay sali for di campaña ey. Anto, na otro banda, bo ta wak un campaña casi sin blunder, bastante bon coordina, cu ta time cada biaha cu nan ta bay cambiando na mensahe, y cada rato Kamala Harris ta haya mas ventaha di vooral e endorsement di republicano y celebrities. E dosnan ey ta contrario na e mal noticianan cu Hillary Clinton a haya. Toch, pues como Hillary Clinton a gana e popular vote pa 3 miyon. El a gana den estadonan fout. E no por a gana den estadonan republicano. Y nan ta caminda cu por ta cu na Kamala Harris por tip e toss-up states nan, na su fabor pa motibo di un campaña bon coordina, bon comunica y e voto di hende muhe contra aborto. Randall, nunca bo a faya nos. Semper bo a bisa mi pronostico, mi ta corda cla cla y semper asina el a sali. Mi ta sinti di bo anochi, si mi ta robes, corigi mi, cu bo ta leun un tiki pa Kamala. Cu anochi nos ta bay conoce historia. Merca ta conoce historia. Prome hende muhe como presidente di Merca y prome hende muhe di color. Si, exactamente. Bo ta sinti esey? Mi ta sinti cu hopi hende di esnan cu ta vota ultimo momento, hobennan, profesionalnan, no tin tempo pa sinta wak campaña, cu ta wak e ultimo dianan, kico ta kico, e ultimo dianan no ta mucho bon pa Trump. E prome dianan ta hopi bon p'e. Anto e nan, hopi opinion tambe wordo saca cu campaña di Harris atrae mas voto e grupo di 5, 6% cu ta flip e voto di estadonan ey. So, mi ta kere, y ta tin dos, tres bon pronostico cu mi ta confia, di Des Moines Register, Des Moines Register, cu ta un corant na Iowa, y un professor cu yama Lichtman, di American University na Washington DC, cu despues cu el a haci pronostico cu ta kere cu Harris ta gana, na mena sema siya hopi mes pober. Pero mi ta di acuerdo cu nan dos. Dus mi ta kere cu ta Harris a biaha. Randall, nos ta bay den momentonan aki, nos tin colega Yentel, cu ta bibo. directo for di area hotelero, paso nos sa cu tin hopi turista na Aruba den momentonan aki, anto tur ta pendiente pa eleccion, tur ta sinta un caminda, tur ta bezig, si nan no ta keda den nan hotel of nan cas, nan ta busca un caminda pa wak e resultado di eleccion. Bo ta imagina bo cu eleccion dia seis di december anto abo por ta ta na vakantie na Orlando, bo ta busca un television pa bo subi e app di Telearuba pa bo mira e resultado. Wel e mericanonan cu ta na Aruba ta mescos. Anto Yandel ta bibo y directo for di area hotelero. Yandel bonochi, adelante. Telenoticia, televidentenan, bonochi. We are reporting to you live from the high-rise hotel area of Palm Beach because our American friends here have a really important night. It is election day in the United States. Now, we will get to talking to some of our American friends in a moment, but let's not forget for now that Aruba also has a really important election coming up, and that is on December 6th. So, for now, let's learn the main difference between Aruba's electoral system versus the United States. Take a look. Freedom of a woman to make decisions about her own body. Election season is here, and campaigning is in full swing in both Aruba and the United States, with upcoming elections in both countries. The United States and Aruba have very different constitutional systems and therefore electoral systems. One key difference is the use of a system of proportional representation versus a majority system. This has consequences for voting and the way votes translate to the allocation of parliament seats. Very big difference is that we go for proportional representation here, whereas in the US you would need to obtain a majority within a district. Hannah Meyer, a researcher and lecturer in constitutional law at the University of Aruba, explains that while the United States uses a majority rule system, Aruba operates under proportional representation. Only if within a certain district a candidate gets a majority, they will be voted into parliament, which means that if you have a few big political parties, only those parties will actually obtain a seat. Whereas in the Aruban system, because all the votes get taken together and they add up to one number, it's easier as a minority to obtain a seat. In Aruba's proportional representation system, a vote for a smaller party is more likely to result in a seat in parliament. This differs from the U.S., where smaller party candidates rarely secure enough votes to surpass major parties. Hannah explains further. The Aruban system, because we use proportional representation, you don't need to obtain a majority within a district. You just need to get a certain amount of, a certain percentage of the votes that were casted in total, which makes it more easy for also minorities to get chosen into parliament. In a majority rule system like in the U.S., it's challenging for smaller parties to gain the votes needed to compete with larger, established parties. If you have a majority system and you vote for someone that belongs to a smaller political party, the chances that this person will obtain a majority of votes is, of course, very limited, which means that in basically all of the districts, a seat goes to one of the bigger political parties. It's a pivotal time in both Aruba and the United States right now. Happy election season to everyone in Aruba and the U.S. I have have to say, it was a really insightful conversation with Hannah that I had. I did learn a lot from her, so I want to personally thank her. And she's from the University of Aruba, of course. Now, we are here live at the High Rise Hotel area in Palm Beach because, like I mentioned before, it is a really important night for our American friends. It is Election Day in the United States. Here I have with me Andrew and Kristen, who's from New York. Now, Andrew, I want to know, how does it feel being in Aruba? I'm not sure if this is your first Tuesday, Election Tuesday, being here, but how does it feel being on vacation in Aruba during such an important night for you in your home country? It wasn't too, I wasn't too nervous about it. We had the early voting, so my wife and I were able to do that a week ahead of time. And simply put, we're just going to be at our hotel watching the news to see how it goes throughout the evening. So I wasn't too concerned about being down here. Now tell me, if you weren't in Aruba, on a typical election day on Tuesday in the U.S., what would you typically be doing? Are you glued to the set? Do you try not to watch? How do you feel? Usually I'm glued to the TV because I want to see how it goes step by step and see who makes it to that 270 first to actually kind of seal the deal. But a lot of the late voting and the polls seem that they're closing a little later than normal. So it seems like we might be finding out the next day who actually is the winner. So, So I do want to confirm, Kristen and Andrew here did do your early voting. Yeah, we both did, yeah. Okay, perfect. And how do you feel, Kristen, about being here in Aruba on a night like Election Day Tuesday? Does it feel different? Because I have to think that it's a little bit more intense when you're back at home. Every channel is about the election. So how does it feel being here? Is it kind of out of sight, out of mind, or how do you feel? I do feel nervous, just because we're not home. And we are on vacation. If honestly, if we couldn't early vote, we wouldn't be here. So. Because of course it's really important to get to the polls and cast your ballot. Yes, yes. Yeah, we even called our kids at home to make sure that they went. So. Okay, perfect. How old are your children? 24, 19, and 16, but he can't vote yet. So our two older kids voted today. I was watching TV right before our live shot here, and they had some interesting things to say with CNN, ABC, and NBC, just saying that you're really one-sided. You're either for Kamala or you're either for Trump. There's really no middle ground. However, there was about 60-70% of a survey that said American people feel like the next coming few hundred days are going to be the best. But isn't that interesting? Because people are divided, but somehow more than 50% think that it's going to be really great days coming ahead. So what do you think about that? I think that both parties, you're always going to have that feeling like it's going to win for you and everything's going to get better. But the truth of it is we have to see what that person does once they're put in the position. I voted the way I did, which was for Trump, but I feel like we've seen what he can do, and I'm in favor of him. So is my wife. So. Thank you. Thank you so much. Enjoy your vacation. Thank you for taking the time to do this. Thank you. Now, we did secure one more American friend. He is currently having dinner. Oh, he's about to leave, so we need to hurry. Gabriel. It is our friend Tony. I didn't get to see where he's from, but let's hope he's still up for it. Hi, Tony. I hope you didn't forget about me. Good to see you again. Good to see you. We are on. They're about to pay their bill. Tony, thank you so much for taking the time to do this. Can you tell me, how do you feel about being here in Aruba on vacation on such an important night like Election Day Tuesday? I think it's awesome. I don't have to really sit at home and pay attention to what's going on right now. So that's actually great that you say that. I would like to know, typically, when it is Election Day Tuesday at nighttime, what would you be doing? Normally, I'd be sitting at home watching CNN and Fox News, going back and forth just to follow what's going on. So. Okay, and did you get your early voting in? I did, yeah. 3 Oh. weeks ago. Okay, perfect. Now, before I was out here in High Rise Hotel of Palm Beach, I was watching, of course, NBC, ABC, and CNN, and they had a really interesting survey because, of course, I think it's no secret that people are divided, and you're either very much for Trump or you're very much for Kamala. However, there was a survey where more than 50% of the people said, I think it was 60 or 70%, that said that they think the best days are ahead. And I think that's interesting because people are divided, but at the same time, more than 50%, it was more than 60% that said they think the best is yet to come. So what do you think about that? I would certainly hope so. Um, I, I think it would depend on who actually wins. So, yeah. And I don't really want to say. no, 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 no. And what part of um, the U.S. are you from? Uh, Idaho. Okay, perfect. Well, Tony, thank you so much. Enjoy your vacation. Thank you, thank you so much. Take care. Thank you. Now, I want to toss us back to the studio. Thank you so much for joining us tonight. And we have Evo in the studio waiting. And I just want to say, signing off right here in the High Rise Hotel of Palm Beach, pa Telenoticia, ami ta Yentl Liu. Bo raportahe super interesante, bibo y directo y esey mi cu Randall tabata combersa un rato pasa y cu e bentaha cu Mericanonan tin di por bin vakantie Aruba ta cu tin early voting na na Merca. Bo ta registra anto bo por vota fei simannan prome caba y manera E meneer ke kabi komi a bisa, Mi ta kontento di ta na Aruba, ya mi no mester preokupá ki ta pasando na Merka di momentonan aki. Ke nan ta disfrutando di nan vakansi, nan a vota kaba, ma gosa tambe e pareha promé ke a bisa ku a nos a vota promé, pero tòg nos a make sure ku nos yunan a bai vota. Nos a yama nan i make sure ku nan a bai vota. Hopi interesante. Danki Yentl. Nos ta kontinuá ku mas. Nos tin Randall ke ta bai den studio ki rato nos ta bolbe pasa riba e mapa elektoral pa bo televidentenan. Pero nos tin algun itemnan interesante ku nos ke mustra bo tambe. E kandidatonan pa e puesto di visepresidente di Merka, ku ta JD Vance i tambe Tim Walz, ta representá dos vishon totalmente diferente di e pais. Huntu ku nan respektivo kandidatonan presidensial, esta Donald Trump i tambe Kamala Harris, nan ta buska di yega White House. Aki nos ta repasá nan trayektoria. Kandidatonan pa e visepresidensia di Merka JD Vance i Tim Walz tin vishonnan hopi diferente di e pais. Esaki ta nan trayektoria. JD Vance, senador di Ohio, ta e kandidato republikano pa visepresidente. El a krese den un siudat chikito na Ohio den un famia di klase trahadó. Esei a marka profundamente su vishon di e problemanan di e komunidat rural. Now when I proposed to my wife, I said, honey, I come with $120,000 worth of law school debt and a cemetery plot on a mountainside in eastern Kentucky. Konosí pa su buki Hillbilly Elegy, Vance a konsiderá su mes komo un di e bosnan mas fuerte di e hala populista di e Partido Republikano. E tabata un krítiko feros di e sistema polítiko tradishonal i defensor di e klase medio i esnan di ménos rekurso. I promise you this, I will be a vice president who never forgets where he came from. Den pasado, Vance no tabata muchu na fabor di Trump, mustrando un distansia relashoná ku su figura i kritikando algun di su vishonnan polítiko. I'm a never Trump guy, I never liked him. Ku tempu, sinembargo, el a yega na komprondé Trump i su base, rekonosiendo e importansia di agenda di America First pa e partido. Awor, ambos ta kompartí un vishon komun riba temanan manera fortalesamentu di e ekonomia i un defensa di e balornan tradishonal, loke a permitié bira un di e aliadonan klave di e eks-presidente. Promé ku su karera polítiko, Vance a traha komo abogado i finansas online, loke a permitié pa komprondé tantu e área di negoshi komo e retonan ekonómiko ku hopi famia ta enfrentá. Su kampaña pa Senado na 2022, ku a haya sosten di Trump, tabata un refleho kla di su ideanan pa restringí imigrashon, frena poder di kompanianan grandi di teknologia i protehá balornan tradishonal di merikanonan. Tim Walz ta gobernador di Minnesota i kandidato demókrata pa visepresidente banda di Kamala Harris den e kampaña di Partido Demókrata. El a nase den un famia di klase trahadó na Nebraska i a muda pa Minnesota kaminda el a desaroyá gran parti di su karera. Su karera polítiko a kuminsá komo kongresista, representando durante mas ku un dékada su distriktonan di Minnesota promé ku el a bira gobernador na 2018. Loke ta definí Walz ta su enfoke Hustisia sosial, edukashon i salud públiko. When we fight, we win! Tim Walz ta un veterano militar y ex profesor y su experiencia ta inclui tanto servicio militar como enseñansa den klas, loke ta permitié conecta cu e clase trahadó y atende cu e retonan diario di mericanonan. Durante su mandato como gobernador, el a lidera e decisionnan di relevancia riba e pandemia y a promove reformanan importante despues di e protestanan na Minneapolis. Walz a traha pa balansa crecemento economico cu politica progresivo, impulsando e salario minimo y a expande educacion pre-escolar. Su capacidad pa genera consensus y su habilidad pa maneha momentonan di crisis ta hacié un partner ideal, pragmatico y prepara pa resultadonan den su proposicion pa e pais. Tim Walz y JD Vance ta encarna e posicionnan di nan partinan respectivo, un cu ta enfoca riba husticia social y progresivo y e otro den defensa di e clase trahador y balornan tradicional. E dos figuranan polítiko aki ta prepará pa hunga un ròl krusial den e direkshon ku e pais lo tuma den e próksimo añanan i nan diferensia ta reflehá e divishonnan ideológiko ku ta marka polítika merikano aktual. Y nos ta bek televidente den nos edicion special pa locual ta trata eleccion aya na Merca. Un programa special, un telenoticia special awenochi. Randall, un rato pasado nos a papia di e debate cu tawata tin entre Trump y Kamala. Nos tin cu menciona cu normal tin tres debate, biaha aki tawata tin un so. E debate ey den mi concepto Kamala a gané. Bo ta mawak asina? Sí, mawak. El a gané anto ya el a dun'é un bentaha pa hopi hende cu no tawata conoce pa nan a sera conoci cune. Pasobra normalmente vicepresidente manera shinishi patras di nan di bay nan bo sa ke tey no. Anto e no tawata mucho protagonista tampoco manera tempo Hillary Clinton tawata secretary of state of pasobra ta un Personahe di e kabinet ku ta wòrdu pushá dilanti pa keda enkargá ku proyektonan grandi. Joe Biden mes tabata visepresidente di Obama. Sí, pero Joe Biden tabata uno ku sí tabata haya protagonismo pa motibu di su eksperensia internashonal i kon e tabata manehá su kontaktonan den Kongreso, tantu Senado komo komo Kas di Representante. Den e kaso aki tabata un plataforma tremendo pa ser rekonosí kuné i el a sali ganá. Dus einan mi ta kere a rekuperá e daño di e crisis di Biden su debate, cu a laga e e apetit pa Partido Democrat na wergi, y el a lant'é bek. Dus nos tin cu duna honor na Kamala Harris cu a lanta bek e motivacion. Y el a trece un espiritu nobo den e partido momento cu Biden a retira of nan a pone retira, un di dos. Si, si, si. Nan a bisa e por a gana nunca, e por a gana nunca. No, no ta tin choice, e mester a retira. Anto el a trece un spiritu bawak tambe, donacionnan a cuminsa drenta mesora na gran cantidad, ke men einan tabata tin e cambio. Sí, e cambio, speransa, el a catch tambe e mercado i mix, no, e profesionalnan, e maestronan, e ta pro sindicato con cu bay bin, ta net un tempo cu varios logronan sindical a trece padilanti e sosten cu Biden a duna sindicatonan ora cu nan tabata negosha. So, el a haya un avalancha di e endorsementsnan sindical net despues di e debate. So, nan hende a bisa, wow, esaki ta e. Dus, Laga nos ban pa e mapa electoral, Randall, pa nos mira con si algun cambio di locual cu nos a mira un rato pasai. Epa! Epa! Un par di cambio ei basta grandi. Laga nos cuminsa, mi sa si nos por haci e grandi pa nos tambe lo por mira e bon aki den studio, Randall. Ki nos ta mira? Pennsylvania blauw te ainda, mi ta kere nos lo tin 50%, bak na PA, Ate ki net bou di Vermont e bou ak. 72%. Procent pa Kamala Harris. Cuanto drenta caba? Tin Ocho. 8%. Dus por ta algun ciudad grandi a drenta. Por ehempel Allentown. Wow. Ta ta. Se keda asina, Tur kos ta mustra manera bo bisa. E ora ei E switch ta ta duna ba. Harris ta gana. Harris ta bira president. Pasobra e lo por keda ku Michigan ku ta full pa nort, bai bai full ariba e lenga ariba MI, Michigan. Michigan. MI. MI. Atiki. Ya ta esei ta. 62%. Ciento, Unda si. unda Kamala ta ganando ta percentahenan grandi cuanto por ciento? A cuater. Anto manera mi a splica semper e votonan rural di ciudadnan chikito ta drenta prome. Dus ya ta Ja. ganando den e ciudadnan chikito ainda e big metropolitan areasnan no a drenta. Michigan nos tin Detroit cu ta un parti masha masha grandi mes di e votonan y algun otro di ciudadnan Flint cu cu ta e ciudadnan industrial di industria di auto cu sindicato ta fuerte. Ta kere cu e e. E bendicion di e sindicatonan na Michigan a duna un betaha. No tin yun flip ainda. Ainda nos no ta wak yun flip. Ora e flip ta Kansas paso. blauw ta straño. Osea Kansas normalmente memeinan, bai bai memei di ariba di Texas, tin KS ku ta Kansas. Ok. E ta blauw, mi ta kere 50%. ta no tin masha poko voto. Kansas mi ta duda ke ta bai ta blauw. Keda blauw? E ta keda blauw. E ta Ta bai bira kambia, kòrá. si. Florida si ta duidelijk kòrá. Bisa Si. si nos por tira un bista riba Florida einan tòg tin 19 electoral vote ku ta un grandi, pero no ta un en un sorpresa. Ban wak kon fuerte Kamala ta kinan si tòg 43%. Donald tin 55%, Kwan ta drenta 84% ta drenta kaba. Si. Bo por bisa práktikamente Florida lo bai keda kòrá. Lo keda kòrá. E no Nan lo invertí kambia. hopi den e sistema elektoral despues di e skandal di aña 2000 ku nan tabata tin karchinan di Si. karton ke koni. Si, si. So esei ta ful ganá, Donald Trump. Ya nan a mark'é kaba si. E ta, e ta kòrá. Abou meimei Louisiana, ku ta meimei di Texas ku ku Mississippi, nan ful abou ta ta bai ta kòrá. Louisiana ta den republikano, ariba di dje Alabama, tambe me banda drechi di Texas, esei tambe lo bai ta kasi sigur pa Donald Trump. Dje nan bai ariba, Bo ta bai na Nebraska, NA, ariba di Kansas, tambe ta bai ta kòrá, South Dakota, North Dakota, yegando te Canada ai ariba, bai banda banda robes, Montana, un di e provincianan mas grandi, esei ta manera sa bisa slam dunk, Idaho, mesun, si, pa Donald Trump, Idaho, ID, tambe ta bai ta slam dunk pa Donald Trump. Pero tur e banda drech, banda robes, ariba Washington State, way A, full ariba, banda robes, banda robes di screen, Oregon abou y California totalmente blou, esey no tin ningun duda. Esey ta drenta mas laat, bo ta ni worry cu nan mas, bo sa cu nan ta bai ta blou. Dus nos ta worry pa Arizona abou, abou Arizona ta bai ta esun cu ta yega laat y cu ta bai ta mas importante pa wak ken ta gana y Nevada. E dosnan ey ta e toss up statesnan cu no ta dicidi. Utah Cora cora. Y Colorado obviamente ta democrat. Mi ta surprise pa Pennsylvania, Randall. Ami toch a kere cu e ta bay ta cora, of at least na inicio e ta bay ta cora, pasobra cu e ta un estado toch wel cu ta republicano. Pero bo a spliké bon awor y cu e ultimo dos simannan aki a trece un cambio Basta grandi, vooral pa e e hendenan di Puerto Rico ku ta biba einan, right? Ta grandi. E komunidat latino hopi grandi, hopi grandi na e Ku ta siudatnan. hopi grandi einan ku pa motibu di e mal joke ku a wòrdu hasi den e kampaña di Trump a pone ku hopi latino, Nicky Jam mes ku a endorse Trump, A Ku ta un switch. di artistanan a su ah bo volg e? Hey. El a switch completamente, el a bai declara y bisa cu e ta e ta laga su sosten pa Trump cay pa e joke mal joke di mal gusto ey cu a tuma lugar y nos por menciona tambe cu Jennifer Kamala Lopez. a haya hopi celebrities cu a endorse, Beyoncé, Taylor Swift cu ta celebritiesnan Randall cu tin miyones di siguidornan, Anto siguidornan ku lokual ku e artista bisa pa nan hasi, nan ta Nan hasi. ta followers, nan ta influence, nan ta wòrdu influensiá pa e influencernan ei. Jennifer Lopez, fundamental pa e. Marc Anthony. Marc Anthony. Tur a bai Merkado pa femenino, Kamala. bo tin e e abortus ku ta kontra pa pa Donald Trump den e siudatnan manera den den Pennsylvania i Ora ku Jennifer Lopez a duna su sosten, e damanan latino tambe, klaro, ta un porshon masha grandi. So einan e tabata un un flop hopi grandi di e Ama gusta kampaña masha di mi sa Trump. si bo wak Randall e video di Marc Anthony kaminda ku el a kòrda tur hende kon Trump tabata ta. Des el a traha un video anto el a bisa abo latino por ta lubida, ami no. Anto el a mustra un un shot di Trump ta tira e E e papel, papel, papel bo ta kòrda sanitario, esei? no? Sí, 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 no, sí. no. Optics ta teribel. Un video di endorsement masha masha bon mes. Continuando cu mas televidente awe nochi den nos cobertura special di Telenoticia, nos tin mas di eleccion. Aruba no ta importa solamente producto for di paisnan den nos regio, pero tambe inflacion. Minister di Economia demisionario Geoffrey Wever ta refleha locual economia di Merca ta nifica pa Aruba. IMF a caba di publica su Economic Outlook y nan bo ta wak cu e real GDP growth di Merca ta positivo. Dus going forward, segun nan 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 estimacion y nan nan projections, e real GDP growth ta positivo y esaki ta un factor cu semper nos ta usa na ya den nos analisis economico. Dus na Departamento di Asuntonan Economico nos tin un modelo cu se yama e modelo macroeconomico Maruba. E ta un modelo cu. Ta sali dos biaha pa aña ta sali un un outlook, economic outlook, kaminda ku nos ta duna tur e indikashonnan di e performance di e ekonomia. Dus kon grandi e ekonomia ta bai ta, kiko inflashon ta bai ta, kiko ta e amount di turista ku lo bini. Dus tur e e e e proyekshonnan ekonómiko ku ta importante pa komersio, unda bo ta inkluí tambe e invershonnan ku ta bai tuma lugá. Dus e ta un komishon ku ta konsistí di diferente stakeholders, dus tambe di stakeholdersnan den sektor privá i sektor públiko i nan ta reuní regularmente den e komesi i a basá riba esei nan ta nan ta nan ta traha e economic outlook. Pero e modelo Marubo ta un ya e ta un modelo makroekonómiko, dus e ta un tipo di un rekenmodèl ku bo ta hinka tur bo bo tin ke diferente kos den dje inputs, por ehèmpel investmentsnan den den hotèls, den utilities, den den kompania den proyektonan grandi, Si tin, por ehempel, desishonnan riba nivel di gobièrnu pa pa invertí òf pa hisa poder di kompra, tur eseinan nos ta hinka den e modelo pa bo sa kon bo ekonomia ta bai perform. I un di e faktornan ku nos ta usa pues den e konteksto aki ta e real GDP growth di Merka. Esei ta un un kos ku un un indikator ku nos ta vòlg i ku nos ta hinka den e modelo Pa nos por calcula kico e tourism, ban pone e tourism credits, dus e entrada di turismo lo ta. Y mirando cu e, dus cu IMF caba di anuncia cu e economic, e real GDP, economic outlook pa e futuro, pa e proximo añanan ta positivo, ta algo, ban pone algo, un factor importante pa nos. Pero naturalmente tambe bo mester wak ki influencia un ya un cambio den direccion politico na Merca por tin pa nos pasobra ora decisionnan domestico worde tuma na Merca e por tin impacto pa nos. En e caso aki por ehempel bo ta wak cu cu e republicanonan dus Donald Trump ta para pa un un increase di tariffs dus e kier semper nan kier aumenta e tarifanan di importacion dus invoerrechten. Pakico e kier esaki? Pasobra e kier proteha e mercado interior e kier stimula mas produccion local i ménos importashon di produkto. I e ta hasi esei dor di of e ta boga pa hisa e tarifanan, asina ta e produktonan ku bo ta importá ta bira mas karu i e produktonan lokal ta haya, bo pone mas chèns pa ya pa wòrdu bendí na un preis ku ta kompetitivo. Pero e ta un un intervenshon di parti di gobièrnu. Awor na Merka esei lo lead tambe por ta na un oumento di preis di produktonan di eksterior, pero E policy di Trump ta pa pa usa e entradanan di extra invoerrechten pa mehora e poder di compra. Dus e no lo afecta e ciudadano Mericano ma pone asina hopi pasobra e ta coge placa duna nan bek pa nan gasta. Pero pa nos e ta bira un problema hopi serio pasobra e productonan nan prijs a subi si. Cu na Merca por ta e e purchasing power no a bay atras pasobra un prijs a subi pero nan haya mes hopi placa bek pa nan cumpra e mesun producto. E produkto pa nos si a bira mas karu. Dus ora ku nos ta importá for di Merka, di repente e kostprijs di e produkto ta mas karu. I ora ku e yega Aruba, ya bo tin bo frete, bo seguro i bo invoerrechtennan riba dje. Dus e por lead towards bo pone un increase di prijs na Aruba ku bo ta prijsnan ta subi dor di un desishon polítiko merikano. Dus den sentido ei, por ehèmpel e si ta Trump Esaki ta algo ku nos ku nos mester por nos mester tene kuenta kuné. Esaki ta uno. Tambe por ehèmpel IMF ta papia di e e tax nan tin un tax regime riba taxation riba businesses ku lo bai terminá 2025. Si esaki terminá, dus dependé atrobe di di e stand di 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 sea republikano òf demokrat riba esaki, e lo ta bai tin impakto riba invershonnan na Merka. Dus tur esakinan ta konan ku ta hunga un ròl i ya naturalmente e E poder di compra di ciudadano mericano ta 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 tin dos impacto. Di repente si ban pone e poder di compra subi, dus den e caso aki cu bo ta wak cu tin real GDP growth, dus nos zekermente cu hendenan ta bay ta toch un tiki miho para, segun e outlook, zekermente cu un hende cu por ta awe no por bin Aruba, toch door di door di e mehoracion e ta bin. Dus bo ta bay haya mas turista lo por bin Aruba, dus esey ta, ya, esey den un cierto sentido ta positivo. Naturalmente siempre y cuando nos no yega na bay over di e capacidad cu nos tin, pero dus esey ta uno y di dos ta cu nan tin mas placa pa gasta. Dus e ora nos nos ta bay wak bek den e den full e tourism ban pone credits, dus e entrada di turismo. Anto ya esey ta restaurants, bars, tours, tur cos cu turismo ta trece cune. Dus e turista lo bin cu poco mas placa. Esey ta e manera cu nos ta monitor e E desaroyonan ekonómiko i polítiko na Merka. Nos cobertura special di Telenoticia pa locual ta trata resultado di eleccion na Merca ta continua awe nochi for di studio di vodcast di Telearuba Canal 13. Nos ta bay pausa comercial, keda cu nos televidente ki rato nos tin e mapa electoral atrobe y mas informacion. Un anochi decisivo pa locual ta trata eleccion na Merca. Merca por tin historia awe, e prome presidente hende muhe, e prome presidente di color hende muhe cu lo drenta White House, of Trump lo bay pa su di dos termino despues cu el a cay venci contra di Biden cuater aña pasa. Keda cu nos, nos cobertura special ta continua aki rato. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours first control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo portmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Den e pop-up news aki nos lo trata mas di e sistema nobo di administracion di cliente di Web Aruba. E number di parcela cu bo a custuma cune ta stop di existi desde 4 di november. Na su luga ta bini un account number di dies cifra. Bo account number nobo di dies cifra ta facil pa detecta. Bo ta hañ'é riba bo cuenta di awa cu bo ta ricibi tur luna. Bo ke sa mas tocante bo account number di dies cifra? Tira un bista riba nos website, paso awe nos ta bai splica dicon e number aki ta asina importante. Hi Asha! Hey Kiona, bo ta ei atrobe? Ai si Asha. Asha, mi tin un par pregunta mas pa bo. Ok. Dicon e account number di dies cifra ei ta asina importante? Wel, imagina bo. Pa luna, web ta saca 55,000 cuenta di awa. Y nos ta ricibi mes tanto pago. Tur esakinan mester wòrdu prosesá. 55,000 no ta wega. Bo account number ta sigurá ku web su sistema nobo di administrashon por prosesá bo pago rápido i korektamente. Kada account number ta mará na un konekshon di awa i sin e account number ta hopi difísil pa nos sa ken a paga i di kua konekshon di awa ta trata. I ta importá kon bo ta paga? No, no ta importá si bo ta paga cash, swipe òf online. Semper bo mester menshoná bo account number di dies sifra. Bo ta paga na loket? Bin ku bo kuenta di awa. Bo account number ta riba dje. Bo ta paga via online banking? No lubidá di pone bo account number den e bill template di banko. Pues pa tur forma di pago ta konta, menshoná bo account number. Loud and clear, Asha. Mas informashon tokante bo account number i pagonan bo ta haña riba webaruba.com. Tin mas den Tapara! Den e próksimo edishon nos ta bai kombersá di e portal di Webcare, kompletamente renobá. Keda pendiente! I nos ta bai p'un dies! Awe ta dia decisivo pa Merca pa locual ta trata eleccion. Aki rato nos ta mustra bo e mapa electoral un bia mas televidente, pero prome cu esey, ora ta trata di mercadea e producto Aruba, asina mantene nos pais como un destinacion deseabel, nos ta papia di Aruba Tourism Authority. Pa ser specifico, Ronella Croes, CEO di ata, ta duna su perspectiva en cuanto eleccion di Merca y algun anecdota cu tin tambe. Nos ta papia di kantidat di bishitantenan. Pa loke ta trata esei mi por bisa ku kada bes ku tin elekshon na Merka nos ta hasi nos análisis. Nos ta bai wak kiko ta e impakto durante di periodonan di elekshon den añanan anterior. I nos tin un impreshon e ora di kiko lo por ta posibel impakto si e situashon ta similar na situashonnan anterior. I nan mi por bisa ku den nos proyekshonnan nos no a antisipá muchu impakto den sentido ku bo lo mira ménos bishitante nesesariamente. Dikon? Pasobra ora ku nos a mira esei den periodonan anterior, bo tabata tin otro faktornan ku tambe a hunga un papel. No ke men ku esaki, no ke men mi no ta bisando ku elekshon no por tin impakto riba su mes, pero tur e kondishonnan ku nos ta mira aktualmente ta pone ku nos a antisipá ku no lo tin hopi impakto i esei ta loke nos ta mirando tambe. Mi por bisa komo anekdota por ehèmpel na 2008 ku tabata tin elekshon na Merka tabata tin tambe un krísis ekonómiko andando masha grandi pues einan bo ta mira ku e impakto tabata ta mas sigur presente den nos sifranan. I si nos wak tambe te ku sèptèmber e aña aki bo por mira ku Merka ta mustra un kresementu di 15% kompará ku e mesun periodo aña pasá. Pues e tendensianan nos ta mira ku lo lo por ta kontinuando, básikamente. Si nos mira kon nos a proyektá di ser e aña aki ta ku un kresementu di 13% for di Merka kompará ku aña pasá, pues nos ta un tiki adelantá, bo por bisa te asta Si bo por mira of si bo mira e cifrasnan te cu september. Pues esey ta un aspecto cu mi ta kere bo tin cu tene na cuenta pa loke ta trata cantidad di bishitante. Pa otro aña, por cierto, nos ta proyecta caba y den e planesnan y presupuesto cu nos a entrega, nos ta mira un mercado di Merca cu ta stabilisa. Pues no tin crecemento manera cu nos ta papia di dje necesariamente aña aki y ultimo añanan. Mi tin cu bisa cu por ta si tin crecemento, pero te cu awor aki nos no ta proyecta esey y nos strategia como ata ta dirigi den stabilisa e mercado y bay mas pa un crecemento den sentido di loke bo ta haya como entrada. Pues pa Aruba nos ta mira den su totalidad pa otro aña un crecemento di 1%, pero den loke ta trata entrada genera pa medio di turismo, einan nos tin stipula un 3% di crecemento. Pues bisando esey, mi ta papia awor di e di dos factor cu nos tin cu tene cuenta cune ta cu despues di eleccion si mester bay wak kico esaki ke men pa maneho economico na Merca. Anto einan bo ta mira Posibel, nos no ta premirá, lo por tin algo di impakto riba kantidat, pero nos no ta premirá esei, nos ta mantené lokual nos a kosechá último añanan, pero e hopi importante ta kiko esaki ke men pa e patronchi di gasto di e merikano. Kon esaki lo impaktá e konfiansa ku nos nan tin den ekonomia i kon manehonan ku lo por kambia ta impaktá e ori e gasto riba un vakashon ku no ta un nesesidat primario nesesariamente, pero e un produkto di, bo por bisa di luho i si bo por gasta i paga p'e, bo ta hasié. I prinsipalmente papiando di Aruba ku ta un destinashon tambe ku su kosto mará na dje. Pues esei ta algo ku nos lo mester bai mira kon esei ta move despues di e resultadonan di mañan. Pues esaki nos ta monitoreá hopi di serka pa asina wak si nos lo mira algo di impakto pa loke ta trata patronchi di gasto di merikanonan. Hendenan a sigui opta pa bin Aruba i nos por mira ku ultimo añanan nos a mira nivel konsistente Ku eksepshon di e parti di Covid, e temporada ei naturalmente, nos a mira un nivel konsistente, un inkremento di lokual hendenan ta gasta. Mi por bisa si ku te asta durante Covid esaki a konosé un rèkòrt, basikamente. Pero no tabata tin un impakto negativo riba esaki. No opstante si tabata un republikano den presidensia. y of un democrata. Mi tin cu bisa anecdota tambe, disculpa, ta cu nos a yegi haci analisis pa wak ki perfil e bishitante ta, si mas di nos bishitantenan ta republicano of democrata. Y curioso ta e hecho cu ora nos haci analisis aki algun aña pasa, el a sali cu hopi di nos bishitantenan ta republicano. Cu no ta un sorpresa tampoco, hopi di esnan cu ta den e mundo di negoshi, hopi di esnan cu sigur entradanan anual averahe mas halto, hopi ta inclina hopi biaha di ta republicano. Pues esey ta refleha tambe den locual nos a haci como analisis e tempo eynan. Pues un anecdota pa pa agrega. Kisas cosnan ta cambia awor aki, pero por lo general nos a mira cu nos bishitantenan ta inclina di bay den e direccion eynan. Merca ta keda e mercado principal y el a bin ta crece significantemente ultimo añanan y nos ta bisa si cu pa loke ta trata e perfil di bishitante cu nos ta dirigi nos esfuersonan riba dje, nan ta menos sensitivo si pa loke ta trata situacionnan economico cu kisas ta mas dificil pa otronan cu tin menos entrada anual. Pues mester keda corda si cu Aruba ta bay pa esunnan cu tin ingreso anual mas eleva I inkluso nos a sigui elevá esaki durante añanan. Ora ku mi mes a kuminsá na ata nos ta papia di bai tras di esnan ku tin un entrada averahe anual di 100,000 dòler pa aña bai ariba. Esaki nos a move pa 150,000 dòler bai ariba, 175,000 dòler. Awor aki mi por bisa ku nos tin hopi strategia dirigí riba 200,000 dòler bai ariba. I esei ta parti di e strategia ku ta keda hopi importante. Wak ken bo ta atraé i, di otro banda, klaro nos tin ku sigui enfoká riba e produkto turístiko ku mester brinda mas ainda na esnan ku tin entrada mas haltu i ta demandá i spera mas di nan eksperiensia. Pues esei ta sigui ta e strategia di parti di ata. Interesante locual cu e CEO di ata a bisa anochi, si nos por analisa un rato locual cu el a bisa Randall, algo cu a hala mi atencion di full e entrevista ta cu e republicanonan ta bishita Aruba mas. Dicon bo ta kere? Pa motibo di cu tradicionalmente pa bayendo pa varios decada entre e hendenan mas rico cu ta worry hopi cu tax cuts cu ta un mantra, Manera un un credo di Partido Republicano pa gana eleccion, Donald Trump a haci ele, e tin mas balor pa nan, pasobra impacto pa nan nivel di bida ta basta grandi. A pesar cu el a causa un deficit enorme, dus ta baha belasting, e riconan ta haya mas placa, pero gobierno tin cu fia den mercado pasobra placa no ta yega. Anyway, e ta un maneho cu ya, e ta popular cerca e republicanonan. Y dor cu nos ta bayendo pa e sorto di mercado ey y tambe Kua ta e hotelnan ku nos ta trahando? Dus, ora bo traha, bo tin un hotel den nos inventario, Ritz Carlton. Bo tin un Hyatt ku a bai mehorando su su nivel di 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 servisio asina haltu ku nos hay un hende a kumpr'el den un suma bastante haltu. Mi ta kere ta un éksito ekonómiko enorme e hotelnan ku ántes gobièrnu tabata un akshonista. Anto awor ta bin habri Sint Regis ku tambe ta bai pa e merkado tòp. Dus Ata ta hasi su merkadeo, pero e hotelnan aki tambe ta hasi nan parti pa yena nan kamber ku hendenan di entrada ku por paga 2000 pa 4000 dòler pa dia i esei no ta koi loko, no? Dus naturalmente e poblashon ta bira mas republikano den futuro pa loke ta esnan ku ta bini den avion Aruba. Ya. Mientras tanto nos kier wak e mapa electoral televidente con e ta mustra na e momentonan aki. Ta masha interesante pa nos mira si tin algun cambio. Randall, bo ta wak algun cambio? Ami no ta wak cambio mucho bon. Ariba si. Ariba nos ta wak un blauw cu no tabata tey. Pero mucho mucho cambio no tin. Cua ta e hala full na skina eynanan cu ta cora? Esey ta full ariba, banda drechi cu ta Maine. Maine ta parti e electoral votesnan pa mi ke sa dos p'e ganador i despues nan ta bai pa stembureaunan i nan ta parti ale nan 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 electoral votesnan. Asina ta ku e por kambia e total ta sifranan chikito. I nan ta hopi serka di otro. Pasobra normalmente ta blou, Maine ta normalmente blou. Bam wak kuantu hende, kuantu voto nos tin einan den Maine. I despues di Maine. Esei ta MA ta Maine full ariba, despues ta Massachusetts ta un poko mas abou, te Maine, te ali nan. Estimated vote in, 1%. Ok, ta p'esei. Mi ta kere nan ta vota, nan ta contando e areanan rural di campo cu normalmente e republicanonan ta mas popular. Nos ta So wak e nan si. na di ningun noticia mi ta kere. Si, nos ta wak si cu mayoria di estadonan cu nos a kere mira un cora ayi, casi tur ta cora. Manera cu nos a pensa, pero North Carolina ta mas importante pa e cambio, no? Pasobra Virginia nos ta sa cu ta e North Carolina ta e NC, mas abou. North Carolina ta abou di Virginia, no? Wow, South Carolina ta cora, North Carolina ta mustra ainda cora. South Carolina ta pro, un ta ningun noticia, no? Pero North Carolina ta mas importante, e ta un toss-up state, e tin cantidad di electoral Cuanto votes, 30? tin 25% 25%. 30 caba na North Y e Carolina. diferencia toch ta basta grandi, no? E ta grandi. 45 pa 53. Sí, mi ta Ke kere men por ta difícil. ciudad tan grandi ainda no a drenta. Pasobra ta di 60% a bini Pero ciudad cos ta tan mustra grandi. cora aki, awo anto trempan, no? Cora no ta Trempan. trempan ainda, pero cos ta mustra Sí. basta cora aki, Esun Randall. grandi cu tin cu drenta ta Wisconsin, cu ta e provincia originario di e vice president. Cu si Michigan keda blauw y Wisconsin keda blauw, ya e ta un bon bentaha pa Kamala Harris y bana menos preocupacion. Y Pennsylvania ta kedando blauw. Ban un rato riba Pennsylvania Sí, con ta nos wak, bayendo. esei ta Ya nos wak, interesante. no tin mucho cos den Wisconsin, pasobra e ta un horario mas Pennsylvania, dilanti. Holo, 68% y 13, toch 13 wel? 30, ya. Sí. E ta birando un cantidad basta. E ta dobbel. Aha. E ta dobbel y a ser bisa esun cu gana Pennsylvania ta bira president. Sí. Sí, Of tin wis- at least riba riba den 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 calculo, no? Esun cu gana Pennsylvania ta bira president di Merca y te oki Kamala tine gana, pero pa dobbel. 68% bon ta 13% si a drenta, falta mas ainda, manera nos a splica caba, ta hopi trampan ainda ke men Sí, y por tradicionalmente ta e stembureau chikitonan, mescos cu den Maine, cu normalmente ta democrat, e ta cora ora aki pasobra ta e ciudad grandinan no a drenta. So, cu e stembureau chikitonan ya caba, Kamala Harris tin un bentaha den Pennsylvania, cu ta un cos contra di tendencia normal. Normal ta cuminsa tiki mas republicano, no? Pero cua ta So e e e e wall, e e blue wall cu Blue nan ta wall? yama? Si. Ta, bon. New York State, cu ta esun shinishi cu ta asina grandi cu nan por cla cune, hunto cu Michigan y hunto cu Wisconsin. WI, cu ta esun cu ainda nos no tin ningun voto, esey ta e blue wall, esey ta e parti cu tin asina tanto electoral votes cu hunto cu Pennsylvania e candidato ta gana. Wow. Pasobra ta nada kico Nevada Ke men no ta y importa si tur Arizona. kinan ta cora, si e blue wall Kamala wante e ta gana. Sí, pasobra tin blue wall na East Coast, California, Oregon y Washington State cu ta tradicional semper blauw. Nan ta duro duro nan ta. Nan tin Interesante. casi gana cu 60%, ke men e ora bo ta gana. Interesante Randall, ke men te awor aki bo tin bo bo pronostico ta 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 bayendo manera acurat. ta ta Ke acurat, men sí. Randall a bisa nos awenochi cu nos tin un presidente hende muhe awe ke men laga nos ban wak. Interesante. Mi ta kere mas ban di Jesosor unor nos lo por tin un bista un tiki mas claro di esaki. Nos a continua cu mas di Telenoticia mas cu claro turismo ta Aruba su pilar economico. Pa cu esaki a hiba un entrevista cu Minister di Turismo señor Dangui Oduber pa loke ta trata e cartera cu e ta maneha. Como Minister di Turismo nos a bin ta siguiendo e desaroyo desde cu e campaña electoral a cuminsa oficialmente ora bira conoci cu Donald Trump lo ta e candidato pa e Republicanonan y despues Kamala Harris como e candidato di e Democratnan. Bo ta sigui esaki hopi di cerca. Nos turismo ta depende casi bo por bisa unicamente di Merca. Nos a trata di diversifica si e mercado turistico cu Latinoamerica, Europa, pero 85% dependencia ta bin for di e mercado Mericano ke men nos a sigui desaroyo hopi di cerca y bo ta nota hopi division den e campaña electoral y door cu nos ta asina dependiente di di turismo nos ta volg e desaroyo pa asina e dia di eleccion yega wak kico lo ta e resultado cu naturalmente e resultado wordo respeta. Pa ambos kandidato o resultado ta konosí ku no bin ningun disturbio despues di elekshon pa asina e proyekshonnan ku nos a hasi pa ku turismo pa e resto di e aña aki ku ta falta dos luna pero sigur mas importante pa aña 2025 ku ta parsemi un proyekshon sumamente positivo keda in place tambe ke Merka ta un partner stratégiko hopi importante pa nos naturalmente nos komo pais Aruba lo respetá E resultado di elekshon sea ta e republikanonan gana òf e demokratnan gana, nos sigur komo pais, komo gobièrnu lo tin ku respetá e resultado, pero ta importante pa e pas i trankilidat keda reina pa asina e bishitantenan keda bin Aruba tambe pasobra na momento ku tin un situashon. ku lo por ta tenso na Merka, obvio e biaheronan no lo biaha fásilmente i nos lo sinti e konsekuensianan tambe na Aruba komo pais mirando e dependensia grandi ku nos tin di e merkado merikano aki ku ta e pilar ku ta e merkado mas importante. Nos nos a mira e transishon na momento ku Donald Trump tabata presidente, nos a mira kon ekonomia a krese na Merka i e biaheronan a Keda bin Aruba, nos a mira esaki bou di e ultimo signatura tambe di democratnan di Biden, ke men mucho diferencia nos no a mira ora ta tin sea republicano of of democrat, naturalmente Aruba semper ta target e turista afluente, nos ta focus riba e demographic ey y varios estudio a wordo haci den pasado, mi ta sigur ata tambe a comparti E resultado di e estudionan aki pa nos ta importante pa tin e stabilidat polítiko na Merka, e stabilidat ekonómiko tambe pa e personanan, tur e turistanan ku normalmente ta skohe Aruba komo destinashon, keda bin Aruba pasobra manera mi a bisa nos ta asina dependiente di nan ku kualkier situashon ku por presentá na Merka ku ta inusual lo afektá nos severamente mirando kon dependiente nos ta di e merkado merikano aki. Ta minister di Turismo di Aruba tambe comentando un tiki pa locual ta trata e eleccion na Merca y su resultado. Ban break comercial, ya nos ta back cu mucho mas awenochi pa locual ta trata e resultado di eleccion pa presidente di Merca. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Djabierna y djasabra awokinan di un or pa shetor djanochi, Aruba College Fair ta bay tin su evento. Pa e dos dianan caminda nos ta bay tin hopi scol pa duna informacion di diferente programanan cu nan ta ofrece e studiantenan di Aruba. Nos ta bay tin universidadnan, hogescholen di Hulanda, Canada, Aruba, Merca, Costa Rica, Corsou, Boneiro y asina e studiantenan tin un variacion di pais cu nan por kies y tambe di universidadnan y colleges cu nan por scoge pa bay dicidi nan futuro programa cu nan ta bay studia pero tambe e futuro carera cu nan ke bar tin mañan. Awokinan nos tin registracion via nos website cu ta arubacollegefair dot com. Click riba e link di registration y asina yena e formulario. Cada studiante, cada persona cu registra lo bay ricibi un mail cu nos cu un QR code caminda nan por drenta e evento. Actualmente den pre-registracion e costo ta cinco florin pa drenta y na porta e lo ta dies florin. E ticketsnan ta available tambe via e programa di Pay dot Away, kaminda ku ya atrobe preregistrashon te ku dia shete e lo ta sinku florin i riba e dia mes e lo ta dies florin. Durante e feria banda di e skolnan i tambe algun kompanianan ku ta bai ta presente pa duna informashon, nos ta bai tin presentashonnan valioso pa e studiantenan, entre otro kon pa apliká pa e Aruba Lening, Kon pa apliká pa e studiefinanciering di Hulanda, nos ta bai tin e Vice Consul General di Merka tambe presente pa yuda e studiantenan kon pa apliká pa e student visa pa drenta Merka. Tambe nos ta bai tin presentashon over di studiantenan kon nan ta budget nan mes pa asina nan por anda ku e plaka ku nan ta risibí hopi mas efisiente i produktivo i tambe pa no hinka nan mes den problema. Tambe nos ta bai tin presentashon di un organisashon ku ta bai yuda studiantenan realmente prepará nan mes pa un eksperensia den eksterior, ya usa nan sa presis kiko nan tin ku ya paketá, kon mentalmente pa prepará i kiko pa hasi ora ku bo yega na e paisnan. Tambe nos ta bai tin e presentashon di e samenwerking Hogeschool di Hulanda ku tambe ta bai guia studiantenan kon bo ta prepará bo mes spesífikamente pa atendé un hogeschool na Hulanda i asina bo ta mihó prepará. Dus nos ta ègt konsehá tur studiante pa wak nos schedule di presentashonnan i pa ta einanan ora ku esakinan ta wòrdu duná. E bataya pa White House ta kontinuá, televidente. Nos ke tira un bista riba e mapa. Tin eksaktamente djes or di anochi, ya poko poko den parti final di e edishon speshal di Telenotisia awe nochi. Nos ke mustra bo e mapa wak si tin algun kambio di lokual ku nos a mustra kaba. Dies or di anochi i ta mustra Tin cambio, Randall. Ba mustra un cosa ei. Maine es parti di full ariba, banda rabes, a cuminsa bira blauw. Si, si, si. Esei ta parti di e blue wall. So New York State e ta su meimei di e grupo cu ta Massachusetts, cu ta chikito, Connecticut, cu ta CT abou, full democrat tradicionalmente. New York State e ora ta conecta e wall. Anto dje nan e ta bira bay via di Great Lakes, Michigan. I si Wisconsin kai aden, e ora di Kamala Harris tin un bentaha hopi grandi, pasobra e tin West Coast ku 38 mi ke sa electoral votes di California. El a gana e ora? I e ora e lo ta kasi ganando, pasobra tin Pennsylvania te awor aki ta persistente, no? Bai na Pennsylvania nos tin 15% dje voto i e ta kuminsando blou. 65 i 34 ku 15%. Ta un bentaha basta grandi. Dòbel. Tumando ku na kuenta ku ta e área ruralnan, skolnan chikitu ku ta kla di konta rápidamente, ta simpel tur hende konosé otro, e ta bai lihé. I ora bo bai na e siudatnan grandi di di Pennsylvania, Falta hopi si, no? Philadelphia, 5% so ke. Allentown ta dos siudatnan ku hopi porshon di migrante, siudatnan industrial grandi i mi ta kere ke nan Kamala Harris no tin desbentaha den e siudatnan grandi. Dus nan ta mustrando manera normal. Sí, ya, mi ta wak ku North Carolina ta keda kòrá te ainda. Asina ta ku einan tin un trabou pa hasi. Bo wak kon North Carolina ta bayendo, 51, 56, wèl, e ta E ta yegando, serka, e i ta ta yegando trinta i serka. ocho, falta hopi ainda, no? 38% ke men tur kos por kambia. Sí, señor. Mi ke sa Imagina Charlotte bo. ta einan. Te, nos a wak Aha. algun ku nos ta spera ku nan lo ta bai ta Sí. kòrá. Nan ta Esei mi kòrá. sa hasta sin konta voto me bo ta duna Montana ful ariba, Idaho i nan un banda di Washington State i tur eksepto Colorado ku ta bai tambe Wyoming ta totalmente kòrá. Colorado einan ta kaminda ku nos no tin voto ainda pero No, ku no tin nada. tradishonalmente kòrda bo einan ta marihuana wòrdu legalisá, Ya. tin siudat ta un parti montañoso. Ku bastante siudatnan grandi manera Denver i einan tin basta bastion demokrat i nan ta hopi bon organisá on the field so ta un partido demokrat hopi bon organisá. New Mexico einan tambe ta un tendensia demokrat. Pero no tin un voto si ainda. No, no tin nada Pero ainda nan pero si si lo kora. drenta meskos ke otro den derepente ta bay drenta pasobra e ora. Awor ki ya caba nan ta cerando urna, pasobra e banda ya ta Texas. ocho di anochi, sin 2 ora di diferencia. Texas Trump, ta slam Trump tin dunk, cora Texas. cora. Sí. Nada di, nada di sorpresa. Pero 44% ke men toch no ta mucho leu, No ta no? mucho 3 leu. miyon. Claro, tin carera di Senado tambe den Texas. Correcto. Ban wak si por ta e E ta yegando incumbent. 60% si. 60%. Sí. Interesante, Ta interesante. kon lihé Texas ku Florida a konta nan voto, nan ta hopi bon organisá. Sí. I straño ku New York un kla ainda, pero pronto nos ta wak ta flip completamente blauw cu 20% por ta 30% ya caba tin nada di worry. E e Ora bo Wisconsin wak ta e esun cu mapa nos asina aki, Randall, bo ta bisa no, Trump a gana. Pero ta bon pa nos splika nos televidentenan ku e sistema di Merka e ta traha ku electoral votes, ke men kada estado tin tantu electoral votes, ke men ban bisa Pennsylvania ta un estado hopi importante, ke men esun ku gan'é ta gana 19. Pa bo bira presidente ta 270. 270, ta 538 total. Tata tin un diskushon ora Merka wòrdu fundá, kiko nos ta hasi? Nos ta bai pa popular vote òf nos ta bai pa kongreso ta nombra president di forma indirekto, manera ta na Spaña, manera ta na Alemania, etcetera. Nos ta wak Oké, aki nan. Ata Virginia. Virginia. Wow, tele bastante serka, esei nos ta ta nada spera nada diferente, so Virginia ta spera pa bai ta pa Trump. 49.3%. Pero e ta hopi Cuanto cerca. drenta? 50% drenta. Right now. Nos tin akinan, akinan New ta. Hampshire ta ta blue, parti dje blue wall. Ta Parti di 25%. Kamala tin 53.6%. Nos kier a bisa ku esaki nos ta yande for di CNN ku ta nos partner tambe. Ohio, Randall. Tradicional republicano. Manera nos ta 17 spera. electoral votes basta toch? Basta, si. Sí, Aki ta nan un Trump ta gana. Dayton, Ohio, ta, ya bo sa. E industrial belt pro Trump. No? Esei ta contrario na industrial belt pa nort ku ta hopi democrat, esaki ta esun ku ta Bon. E ora televidente nos ta continua cu nos cobertura. Aruba Hotel and Tourism Association tin un rol importante den e area di turismo. E asociacion su miembronan ta esnan cu ta hospeda esnan cu ta bishita nos pais durante aña. Y CEO, presidente di ATA, Tisa Lasort, ta duna su opinion riba importancia di eleccion aki pa Aruba, entre otro pakico e calentamento global su maneho ta algo cu mester keda mira. Wow. Promé ku elekshon, dus e temporada promé ku elekshon, e aña di elekshon, histórikamente loke nos a mira ta ku e e e e komunidat merikano ta bira un tiki nervioso, nan no sa kiko ta bai pasa, anto nan ta kuminsá gasta ménos, anto nos ta ripará ku e yora esei ta afektá nos e aña di elekshon, promé ku yega elekshon. Loke a pasa e aña aki ta ku nos no a mira e efekto ei. Dus esaki ta promé biaha den hopi tempu ku nos ta mira ku nos no a haña un efekto negativo promé ku elekshon. Dus ku e aña 2024 a sigui bon. Dus nos no sa ta pakiko espesífikamente, pero tin indikashon sí ku ekonomia di Merka ta sigui bon e aña aki. Dus tin hopi spending na Merka, anto pa e motibu ei nos ta ripará ku dor di ku ekonomia ta keda drai bon einan, aunke ku tin inflashon. E ekonomia di Merka ta hasiendo bon ainda, anto dor di esei e no afektá nos negativamente. Anto awor nos mester wak di dependé ken ta gana e elekshon, ki desishon nan ta bai tuma pa nos ekonomia, ku e yora ta determiná si e konsumidor merikano ta bira nervioso òf no ta bira nervioso. Esei ta loke ta afektá kuantu nan ta gasta riba nan riba nan vakashon. Mi ta kere un otro aspekto grandi ku nos no por lubidá Ta kiko ta nan manera di manehá ku klima, ku kambio di klima. Dus loke nos mester realisá tambe ku na Aruba, dor di ku nos ta un pais chikiko, nos ta un isla, nos ta wòrdu afektá di un manera hopi grandi pa e kambionan di klima ku ta bin, ku ta ya yegando i ta nos dilanti. No ta solamente ku e wer ta kambia, ku por tabata haña mas stòrm den vesindario, Pero tambe den un di un di e aspektonan di e kambio di klima ta ku e sea levelsnan ta hisa, no? E lamá ta subi. Anto ku e sea levels rising esei ke mete un peliger pa un pais chikitu manera Aruba unda ku bo por pèrdè bo beachnan, bo por pèrdè sierto infrastruktura, ku tur esei por afektá nos futuro tambe. Dus esei tambe ta algu ku un pais grandi manera Merka tin un influensia de kiko e paisnan grandi ta bai hasi pa purba di di stòp E ramifikashonnan negativo di e kambio di klima, esunnan ku por kontrolá, klaro. Nos ta keda pendiente, bo ta bo ta ripará si ku kada, klaro, esunnan ku ta siguidó di kada kandidato ta kere ku un ta hasi mihó pa ekonomia ku e otro, pero nos no lo sa esei te ora nan ta den, pasobra tambe temporada di kampaña tin hopi promesa i nos sa ku esei no ta semper ta bin na realidat despues ku nan ta den nan den nan ofisio. Pero nos ta keda wak ansiosamente na e un dia importante aki pa Merka ku en bèrdat ta afektá henter mundo dependiendo di desishonnan ku president di Merka ta hasi. Televidente awenochi ya poko poko ta e parti final di nos kobertura speshal di Telenoticia. Hunto ku nos na nos panel nos tin Yentl ku un rato pasá tabata den e área hotelero i manera ku mi a bisa Tabata un, el a hasi poko entrevista masha masha interesante mes ku e merikanonan ku ta einan. Yantl, bonochi, good to see you, nice to see you, how are you? How are you? Thank you, Ivo, thank you Randall for having me. I'm doing really well, thank you so much. It's definitely a really exciting time to be here to witness this and as you mentioned earlier I was in the hotel high-rise area and I have to tell you it was very interesting. Ivo, I'm sure you know when you're doing a live shot, I I needed to have interviews planned. And so I went up to maybe up to 10 people to ask them, Hi, how are you? I'm a local reporter. Do you live in the US? And I tell them, Okay, we're doing a live shot. If you could help me out, I have a few questions for you. It is about election day. And as soon as I say that, already they're like, uh, and I'm like, oh, exactly. Yeah. And I said, no, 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 I'm not going to ask you who you voted for. Something, you know, so, much. So you think the people are scared? I think it's because this election is so divided. Yeah, There polar- is polarization. Yes, It's very it's very polarized, yeah. polarizing. There's no middle ground. You're either for Donald Trump or you're either for Kamala Harris, and there's no middle ground. So it's very sensitive. So I asked up to 10 people, and they all turned me down. So I was lucky I had the three that I had. And then actually, I was surprised that And one the of the last one was going to. yeah, yeah, I had him planned, Yeah. and he was leaving. I go, no, no, no! If you leave, I don't have another interview. Yeah. But the first gentleman I interviewed from New York, I was surprised he actually said on camera live that he voted for Trump. Okay. I didn't get into it with him much because I had said to him, "No, no, no, I'm not going to, ask you who you voted for." But he volunteered the information. So I thought that was interesting. I didn't ask him why, but he said something interesting. He said, "Well, we all can see what he can do, so I voted for Trump." So I just think it's I love interesting. Also the couple that you interview, and the guy told you, "I called my kids to make sure they vote." That was awesome. Yes, and I thought they looked like a pretty young couple, so I asked him, "How old are your children?" Yes, He's like, 19. 24 and 19. And I They go, started "Wow." early. But good that they're starting early to vote because I think that's what's really important, to get the younger generation out there and to care because it really matters. What is the atmosphere out there at the hotel area? You see a lot of groups of people that watching the result or not? Everything No. is normal. I think it's kind of the out Still, of still sight. dinner time, post dinner time. Yeah. And it was out of sight, out of mind. They seemed really relaxed, except for the couple, Kristen, the wife. She mentioned, "I feel a little bit uncomfortable not being at home because it's such an important day." But they did their early voting, so they feel like they did their part at least. So I think that's good. I think a lot of the people I spoke to, they did do their early voting. So they didn't just come to Aruba and abandon, their right and. And the gentleman that told you, There was one I'm that in says, "I'm okay in Aruba Yeah, I'm here, far okay. away. I I don't don't have to worry about it." Yes, because I guess it's not as stressful. But he really didn't want to tell. Hugo, he said, "No, no, no, I don't want to say who I voted for," and I think that's fine. I think Yes, of that's course. I think that's respectful. Yes, of course. Randall, ban pasa pa e mapa elektoral pa mi konosé anochi, televidente, pa nos duna un bista ya den e parti final akinan. Ah, tin un par blou aki, 30 extra aki, Randall. Wow, mi ta kere esnan ta manera false alarm. Nan mi ta kere Nebraska i Kansas, ku tin dos blou na meimei, lo switch poko poko back pa mi ta kere mas poko No, pa ei, 57. 25%, pero aki. 25%? Wow! No ta false alarm, eh? Aki nan, ta bon. E ta un sorpresa, sabe? E, Ta un sorpresa. sorpresa. Sabe ku e provinsianan ku no tin siudat muchu grandi, no? Mi na Nebraska ta Omaha, unda e siudat mas grandi, ku tin pa Kansas. 100 mil hende so. Na Kansas tambe ta basta repartí. Aki nan ta dependé di 51% unda nan buska. Si por ta siudatnan grandi a kla promé, semper nan ta demokrata mayoria kasi, anto despues nan bai mas den kampo, ku por ta nan si distansianan ta grandi. Bo ta aki nan ta tin provinsia asina ku apenas un poko mas di 1 mion di habitante i tin tamaño di kasi New York State. So ta nan ta hopi espasio habrí, ku finkanan, ku plantashonnan i siudatnan chikitu. So e tambe flip hopi, mi ta kere. New York? No, esei ta full New York blou. ta bon kla. Ata New York ta kla. Manera full se spera. Blou, manera se spera, 71%. Ta solidamente demokrata. Mi ta kere si nos deklará kasi henter Northeast, ku ta gran parti di turismo di Aruba ta bini di banda, no? Pero e republikano nan, mayoria ta bini nan. So importante pa wak neta bou nan, ta North Carolina, bon akurato North Carolina kon ta bayendo ku NC, bou di Virginia. T, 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 no ta tin, A tele ta Donald, 41%. North 51. Carolina. Aham. I a drenta 41%, basta. Wow, ai, nan, Donald Trump ta parse ta catch aki, man. Kamala Harris better gana Wisconsin i tambe Nevada huntu ku Si no, ta pèrdè. Si no, ta pèrdè. Si no, ta pèrdè. Ok. So, Eury, ya nos ta den parti final. Randall, mi ke duna bo e closing statement di anochi pa nos televidente, no? Well, masha danki, Ivo i tur e team di Telearuba, Gentle. Ta un honor pa ta anochi aki den un dia asina importante. Laga nos bisa ken ku gana, nos di Aruba, nos por ta trankil ku den tur dos kaso nos tin algu di gana. Den kaso di Kamala Harris, e ke focus riba middle class, riba free trade, no tantu riba hisa impuestonan pa rivalnan, esei ta afektá inflashon, ta afektá nos ekonomia. Pero tambe di parti di Donald Trump ta popular e tema di redukshon di impuesto i esei lo afektá positivamente gran parti di merkado ku nos ta di klase mas haltu. Asina ta ku esei ta nos bentaha tambe. So, si middle class krese òf e klase mas pudiente haya tax cuts, tur dos ta bon pa nos. Asina ta ku nos tin nada di preokupá pa futuro despues di elekshon aki. Danki, Randall. Yantel, thank you so much. Your closing statement. I think this is, of course, a very interesting election. I mentioned before, there is no middle ground. You're either one side or the other. So later this evening and tomorrow morning is going to be very interesting. As What's to your prediction? My prediction. I want to be like Tony, the guy that I interviewed Yeah, the hotel. very I don't want to professional. say. I don't want to I say. don't want your friends to see you on TV saying that. Well, I'm a woman and I'm a minority, so if there's, you know, going to be groundbreaking changes, I'm going to be for Kamala Harris. All right. Thank you so much. Televidente, masha danki pa e sintonia di awenochi. Mi kier a gradici Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, cu tawata hunto cu nos mas trempan, Minister Plenipotenciario aya na Washington, cu tambe tawata cu nos via Skype, Yentl, hunto cu Alejandra y tambe Randall, cu tawata e parti dilanti camera, pero sin sin bay pa gradici tambe Giovanni Kock, director cu Aldrich Werleman cu ta encarga cu e parti di noticia, Andrew Vrolijk cu ta encarga cu e parti di produccion y tur e entrevistanan cu nos a mira, full e team di Telenoticia, full e team di Master Control cu tambe awenochi tawata hunto cu nos. Nos kier a invita bo si pa keda den sintonia di Telearuba Canal 13 pasobra nos tin un bon programacion na caminda. No solamente esey, esaki ta dis un preambulo, di locual ta bay bin 6 di december, ora cu Telearuba Canal 13 lo bay un biaha mas lidera e transmision aki na Aruba pa locual ta trata e resultado di eleccion di Aruba mes. Asina ta nos kier a invita bo p'e dia ey, pa 6 di december ya for di marduga bay caba te anochi lat ora cu nos duna bo e resultado di eleccion di Aruba. Pasa un feliz anochi, te mañan cu Dios ke. At all. That's Michigan. Let's come back out and come over to the home state of Mr. Tapper, still at 20%. It's bumped up just a little bit there. So what are we looking at? Let's move it up just a little bit. We have some votes. Erie County, as I told you earlier, 25 counties in America, twice for Barack Obama, then to Donald Trump, and then flip back to Joe Biden. So it's a bellwether county. Doesn't mean the person who wins Erie County is going to win the Commonwealth and win the presidency, but that's what's happened in the last several presidential elections. So you look, we're just starting. Just getting started in Erie County, 512 votes. Just for context, it's going to take close to 70,000 votes to win that county. So we're just starting. That's one of them. Let's come back to 2024 and move over here to Northampton County, again, right along the New Jersey border, not terribly far from Allentown. The vice president ahead there at only 22% of the vote in. So that was, again, look how close it was. Joe Biden just barely carried it. Donald Trump just barely carried it 4 years before that. That's the way it tends to end up. So we'll watch as that plays out. Here's something we do want to look at is Lehigh County. Only 20% of the vote in here. If there is an impact from the Donald Trump Madison Square Garden event, where so many insults were made about Puerto Ricans and about Mexicans and about Latino and Hispanic Americans, if you're going to see an impact, this is one of the places you might see it, right here. And that's why both Trump and Harris went to Allentown in the final days of the campaign to try to take advantage of it. We're only at 20% right there. But again, you're doing this for context. 62% for the vice president. You go back in time to Lehigh County 2020, 53%. If the vice president can overperform Joe Biden in Lehigh County, Pennsylvania, she's in good shape. So we watch that as it plays out. We're only at 20% of the vote right now. It would come down to it. That's only 20. It's only 20%. So then you come out more. Where else are you looking in Pennsylvania? Let's bring this up. You also had the vice president door knocking in Berks County. Berks County at the moment is blue. If Berks County ends the night blue, my bet would be on Vice President Harris winning Pennsylvania. Why? Let's look at it. Let's show you where it is. Here's Philadelphia. Here's the close-in suburbs around it. And then as you drive out, what used to be farm country, now you see the homes lined up. Right? People moving further out because that's the only place they can afford a home. That's places like Berks County, Pennsylvania. Half the vote counted, a little bit shy of that right now, 51 to 48. Right? Let's go back in time. That was a 53% county for Donald Trump in 2020 when he lost Pennsylvania, and it was a 53% county in 2016 when he won Pennsylvania. So if you're the vice president of the United States, You're keeping an eye on this one. If you can keep this blue, your chances to win the Commonwealth are improved dramatically so. Spent a lot of time there over the last year. It is interesting. You find a lot of Nikki Haley voters there, a lot of Reagan Republicans who don't like Donald Trump, who were kind of tormented about voting for Trump or voting for Harris. So we'll keep an eye on that one there. Then you move out here. This is the number 2 in the Commonwealth of Pennsylvania. Allegheny County is Pittsburgh and the suburbs around it. The labor vote, the blue-collar vote, a smaller African-American population, but the urban vote Democrats need. So she's at 68% when you look at that there. You come back in time, he was at 59%. So again, we're early. We're early. Let me come back to 2024 and come out. It's 40%. So it's early. These tend to be early votes, which tend to favor Democrats more. So we want to wait and get more to see if that's contextual. At the moment, she's outpacing the President of the United States in the Commonwealth of Pennsylvania in some key places. We will see if that holds up. The flip side, pick one. Tioga County, along the border, northern border of Pennsylvania. Donald Trump getting 71% of there. Half the vote is in. Again, this is Donald Trump's secret, just runs it up in small rural counties across America, 75%. So keep an eye on that. It's early. We're still counting votes right there. But is the Trump base turning out in the same math numbers in a place like Pennsylvania? He needs to run it up in places like this. There's Bradford. Again, it's only 5% reporting, 75%, 71%. Again, even in these small rural counties, the early vote, there's not a lot of Democratic votes there, but a lot of it comes out in the early votes, if you're following along, when they count it. So let's be careful to not make any projections, any tough, lasting cement analysis, I guess I'll call it, but we'll keep an eye on that as we go through the Commonwealth of Pennsylvania. Virginia, every time I come out, I wait to see if Virginia's going to flip back. We're still at 59%. The lead has narrowed somewhat. This would be a shocker. Joe Biden won Virginia by 10 points. By 10 points. Even if it's closer, even if the vice president comes back, let's take a peek. Yeah, the outstanding votes are still largely in Democratic. There's some Republican votes out there. You see the red dots, but the big circles are in Democratic areas. So the math is there for the vice president to recover. But even a close race in Virginia might tell you that it's a more competitive environment for Donald Trump, especially, Jake, as we've talked before. Can he do well in the suburbs? And then you see we're looking at Virginia as kind of a, it's interesting. What lessons can we learn there? Well, again, they're not exactly the same, but they're similar. You come down to North Carolina. We're above 50% now. It's close. This is welcome to North Carolina. This is what it's going to be. And so you just take a look and you say, what's missing, right? Where are they still counting votes? Again, Mecklenburg County, Charlotte and the suburbs around it, African-American voters, upscale suburbs around it, key to the Democratic coalition. A lot of votes there. A lot of votes in Raleigh-Durham, the research triangle, again. And so you see that happening right there. And let's see, we go back here and come back up to Virginia, and we see 49.4. 48% there. Again, pretty remarkable. 17,000 votes. Again, we got a long way to go. 45% of the votes still to be counted. But Joe Biden won it by 10 points. So if you're in the vice president's camp, you're a little nervous about that. Let's bring in David Chalian to get some insights now on the outstanding vote in Virginia, which is, as of now, a little tighter than I think the Harris campaign would like. Yeah, Jake, we're trying to determine how much of this vote we're looking at now is pre-election vote. Our estimate right now is that what you're looking at in Virginia, 39% of the vote that's in is pre-election vote. That, we think, at the end of the day, is going to go up to 52%. So there's still quite a bit of pre-election vote to come in here. And Kamala Harris is winning the pre-election vote by about 17 points. So as more of that early vote gets funneled into the count in Virginia, you can imagine there's real room here for Harris to grow, Jake. All right, David, and we have some projections right now for you at home. CNN can project that Illinois will go to Kamala Harris. Kamala Harris, as expected, will win Illinois in its 19 electoral votes. CNN can also project that Rhode Island will go to Kamala Harris, as expected. Kamala Harris will get the 4 electoral votes from Rhode Island. So where are we on the electoral map as of right now? Donald Trump has 154 electoral votes. Kamala Harris has 53 electoral votes. 270 are needed to win. Neither of them is within spitting distance of that. Let's take a look at the actual votes coming in from the battlegrounds that we have not projected. In battleground Pennsylvania, Kamala Harris in the lead, 57.5% of the vote. Donald Trump, 41.5% of the vote. Kamala Harris with a 258,000 plus vote lead. That's with about a quarter, 23% of the estimated vote in Pennsylvania counted as of now. In battleground Michigan, Kamala Harris with 53.7% of the vote. Donald Trump with 44.3% of the vote. Harris with a 64,000 plus vote lead. That's with an estimated 12% of the vote counted in Michigan. Still very early in Michigan. In battleground North Carolina, Donald Trump in the lead. 50.7% of the vote. Harris with 48.1% of the vote. Donald Trump with a 75,000 plus vote lead. That's with more than half, 51% of the estimated vote counted in battleground North Carolina. In battleground Georgia, Donald Trump still holding on to his lead, 52.9% of the vote. Harris has 46.4% of the vote. Donald Trump right now with a 249,000 plus vote lead. I'm sorry, now it's a 255,000 vote lead. That's with an estimated 71% of the vote counted in battleground Georgia. In Virginia, Donald Trump in the lead as of now, 49.3% of the vote. Kamala Harris has 48.7% of the vote. Donald Trump is ahead by more than 15,000 votes. That's with more than half, 56% of the estimated vote, but still a lot of vote to come in in the Commonwealth of Virginia. In New Hampshire, Harris with 53.4% of the vote. Donald Trump with 45.9% of the vote. Harris with an 18,000 plus vote lead. That's with under a third of the vote counted in New Hampshire, 30% of the estimated.